Leubeh tadi-tadi awak nyoe. Rupanya lôn peugah artis Turki. Kok lagak ureueng inong nyan, bajèe cukup meuhai beutôi, yum bajèe trok 20 juta. Beudôh nyang Ha? Betul-betul kan? Meunan. Tidak salah tu. Sonek tu, sonek tu. Sonek tu. Bawa thon keunan tu. Kan? Rupanya bang Rupanya ban geutreun ureueng po rumoh lagak that-that. Man ban lagak that-that ureueng po rumoh ci neubayang laju, kurang babah tutôp ci babah jipiyôh luwa. Di geutanyoe lam rumoh teuntèe meucukéh-cukéh, ya kan? Cukéh ngon hai eu, ipat po wai. Ban taeu po ikot lagak, ya Allah, lagak that-that po wai. Watèe lagak that po rumoh, na tingat di keuboh salak itu. Ék tingat di lam keuboh seutui, boh punti, boh drin, ék tingat. Makanan si leumo, si kaméng, ék tingat lom. Meukeurumoh hana tingat teuh mandum mata ateueh po rumoh sabab kok lagak, keucuali po rumoh hi capah pih rujak. Watèe lagak po rumoh keu ka tuwoe teuh keu rumoh, tuwoe teuh makanan lam rumoh mandum kalon ateueh po rumoh. Nyang muda-muda cok HP foto, nyang tuha-tuha geuneuk foto han geujép pura-pura asut HP kalon beudai kamera cit. Rupanya lagak po rumoh tuwoe keu rumoh, meunan keuh tanyoe lam syeuruga, teuka takalon Allah tuwoe keu syeuruga, tuwoe makanan lam syeuruga. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk adalah kalon itulah nikmat nyang kekal abadi nyang hana gadôh-gadôh. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt keu Nabi Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe, uroe nyang paleng gèt nyang peurtama uroe lahé keudua Isra dan Mi'raj, nyang keulhèe Nisfu Sya'ban, beuklam keupeuet Lailatul Qadar, keudeh lam Ramadhan, keulimong Asyura, 10 Muharram. Keunam, uroe nyang paleng gèt atau malam nyang paleng gèt teumasok malam Jumat. Na tom neudeungoe keu-keu lagu lé aneuk miet. Malam Jumat, bèk na preh malam, ulôn sipatot ku lagu-lagu nyan jeuet. Tapi na lôn deungoe-deungoe keu malam Jumat, ulama peugah jiwoe arwah u rumoh tangga. Idong bak pintoe jaroe meulayang, arwah masa nyan geupreh geuharab doa. Nyan meunyoe tapeugah bak nyang kon ahlu sunnah wal jamaah, ata nyan hai peuté. Meusti tapeugah bak Wahabi, ya, arwah woe hai peuté. Nah, nyan hai lôb lam ulèe awak nyan, meutaplah ulèe-ulèe tapeulôb, jiteubiet u luwa lom. Tapi geutanyoe ahlu sunnah wal jamaah, na nyan bahwa na arwah malam-malam tertentu jeuet lakèe idin bak Allah woe u rumoh, termasuk di antaranya malam Baraah, ya, malam Nisfu Sya'ban, artinya termasuk malam Jumat woe arwah. Tapi nyoe bèk salah muphom. Bèk jeuet watèe lôn peugah arwah iwoe malam Jumat, nyoe malam Jumat nyoe ka hana éh lakoe lé ureueng inong. Peugah bak lakoe nyoe bèk tasapat, tanyoe ilôn, ilôn, éh likot, ilôn, éh likot. Geutanyong lé lakoe pakon. Beu tu. Pakon beu? Arwah woe, arwah mak. Tanyoe taéh sapat-sapat, geuh lé arwah mak malèe, ya. Ya sempat dua bertiga ngon arwah ayah lom nonton dua. Ha. Arwah nyan woe, arwah nyan kon woe ngon nafsu. Hana lé kalon-kalon nyan. Kon lagèe model mantong na roh lam tuboh, model cungke di jeunela gob jak jingok kan. Hana, arwah hana kalon-kalon lé nyan. Arwah geudong geukalon aneuk nyang geutinggalkan. Harta nyang geutinggalkan na meuseudeukah keu gobnyan. Aneuk nyang geutinggalkan na meudoa keu gobnyan. Nyan sagai geuharab arwah. Maka arwah bahagia that. Watèe woe malam Jumat, aneuk ka teuduek bak sagoe. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Ujong, ya Allah, neupeugét pahala Yasin nyang lôn baca keu arwah ureueng chik lôn, ya Allah. Keu roh mak lôn, keu roh ayah lôn, ya Allah. Nyan heh peukhém arwah. Pakon na aneuk, kan? Na aneuk nyang geujak jok u Samalanga Yasin. Nyang bak sagoe jih. Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibah. Aneuk nyang woe bak Abu Kuta. Sagoe geuh tadi, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Aneuk nyang woe blang dah deh. Cukai-cukai layu, cukai-cukai layu. Cukai-cukai layu, cukai-cukai layu. Lam kawan nyan na lhèe nyang gèt, saboh hana gèt, ya kan? Tapi meunyoe seumpat mandum hana gèt, nyang gura tok saboh hana, ban saboh hana gèt. Maka seunang that arwah. Jadi arwah nyang keudua geukalon, maka ureueng-ureueng awai malam Jumat geukhanduri rumoh. Geuhôi aneuk yatim meulimong droe geubri bu. Han ék limong lhèe, han ék lhèe dua, han ék dua sidroe geubri bu. Tapi na ureueng salah muphom. Geupike arwah watèe malam Jumat geuwoe jak pajoh bu. Meugeucok teuk bu, geuboh lam dalam, geuboh eungkôt-eungkôt, geuboh kuah-kuah, peuduek lam kama, geugunci kama. Geupeugah bak aneuk miet, "Bèk tamong-tamong keunan." Pakon, Mak? Arwah geuwoe jak pajoh bu. Meusi geuwoe arwah mak ka jeuet, lheueh pajoh nyan geubeurangkat. Bang geuwoe arwah yah. Lheueh pajoh bu-bu, geujingok ubé uneuen geutanyoe, hana geuwoe pakat, oh, kok geuwoe peuduek. Pane arwah jak pajoh bu, salah muphom, geuyue khanduri, geuyue jok keu aneuk yatim, geuyue niet keu arwah di Desa Rayeuk Meunjeh, Kecamatan Tanah Luas, Kabupaten Aceh Utara. Arwah nyan gisa lom u kubu. Watèe gisa arwah nyan meurumpok ngon arwah laén. Peulom nyoe na arwah teutangga nyang meurumpok. Jadi watèe woe arwah nyan persis lagèe ureueng woe bak mulod kan. Ureueng woe bak mulod kana tigit plastik. Agak meukeureueng-keureueng. Sorry, ya. Arwah nyan kan teugoe arwah nyan meutigit-tigit plastik bak tanyoe. Meunyoe tawoe bak mulod na bu kulah, na bu lukat, geutanyoe kan? Na boh iték masin. Jadi arwah nyan geutanyong bak arwah laén. Tanyong lé arwah laén, "Hai peue nyan lam plastik?" Nyoe bak tanyoe, "Nyoe Yasin, ata aneuk woe Samalanga." Nyan bak radeh, "Nyoe Waqiah, ata aneuk miet woe bak Kuta Krueng." Di bak radeh, "Nyoe nyang meupujoe nyoe, nyoe Ar-Rahman, ata aneuk miet di blang blah deh." Nyang plastik kosong, nyoe tanda di blang. Bang buat dengan game online tadi lima. Memang berkata. Ladôm na arwah meutigit na lom nyang leubeh. Hai nyan puta lom nyan nyang meubungkôh nyan. Nyoe qul huwallahu ahad, siblah geuh tabak lakoe awai. Hai kawin laén keuh? Ngon sinang nyan kawin kan bulèe nyang paling. Nyoe buat kawin laén ka jeuet arwah mantong, mantong beungèh. Bukai lé peubuat ka keunan. Keu nyang nyoe teuguno kan nyang tiep leubeh paih that nyang babi lom hidup beuna na kalau kacok-cok je kan. Ya kan? Nyang nyoe teuh kan meunyoe meunurot amalan meusigoe dibaca doa lé aneuk lé ureueng lam rumoh kan teuseunyum arwah. Nyang abéh sakét arwah teuguwoe kan. Rupanya watèe geugisa bak kubu meutajô-tajô, geujak ukeue mantrét u likot, geujak keudeh ka uneuen wie meuapi-api. Itanyong lé arwah laén, pakon lé lagèe nyan. Tu'ôt arwah nyan peue pakon, ma geuikée di buah rumoh. Aneuk miet tiep sabu-sabu, bu piep kée sibak arah lam buah kubu. Nyan dunia. Nyan bèk tanyong lagi dapeu lé. peutanyaan kirém lé aneuk, ya. Ka. Na deungoe. Ka tahu, ah. Bèk lé, Ibu. Bantu ulôn. Muti, muti. Oh, tetep lagi, tetep lagi. Bukan juga lagi. Bèk lé, keunoe mi malèe gob. Nyoe ibu ka keujeuet laju, laju. Nyoe nyang gura boh anggor, boh salak, boh limong, pajan tapajoh. Aku tapajoh mata lagi lah kan. Ya awak beuh, jadi pikir. Lu hati aku ni kau. Nyoe hak lôn mandum, eh. Orang pasti, hak lôn, hak lôn. Bukan. Kan nyoe, hai, mata awak, perlu pajan, dan baju kah, mungkin aku dah jadi, dah baju boh limong. Buka. Nan deungoe deh. Buka. Ulang lom. Uroe-uroe nyang paleng gét lahé Nabi, Isra Mi'raj, peue lom? Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Lailatul Qadar, Asyura teumasok malam Jumat. Pakon gét malam Jumat? Jameun malam Jumat di Masjid Yasin. Di gampông, bak-bak balè, bak-bak meulasah, bak pos jaga, aneuk muda jameun, dalail khairat. Jameun kok that teuga dalail Aceh. Aneuk muda gabong ngon ureueng tuha. Ka teungoh malam, ka jula. Ureueng tuha na lakawan aneuk muda, nyan inan gabong jameun. Uroe nyoe pane keu bak keudè kafe nyan gabong tuha muda bak jép kupi. Jameun dalail, ka trok ka jula, ka trok bak kasidah burdah. Alhamdulillah. Rizky Ananda, tempatnya di Desa Rayeuk Munjé. Tanah Luas. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Qidami, qidami, qidami. Jameun. Nyang ureueng tuha-tuha bak qidam. Pum lam kagau bintéh cuba. Khém meuriyeuk. Abéh nyan doa, abéh doa meuseulaweuet, abéh nyan barô pajoh kuah tuhé. Nan teupeue tuhé? Tuhé nan teupeue? Tuha. Kuah tuhé, kuah nyang geutagun lé ureueng tuha, ya. Meunyoe ureueng tuha peugah ci meu'oh, ci peugah bak negara nyoe kuah tuhé, ci kuah pasal dulu. Ya, bahasa Aceh jameun kuah tuhé. Bahasa Aceh jameun canggih. Lagèe geukheun lé ureueng tuha jameun, aneuk manyak hana deungoe tut. Na kan deungoe? Di Tanah Luas. Susah tut, eh. Rayeuk Munjé Tanah Luas. Memang Google-Google hai jameun. Rupanya tut nyan bahasa singkat. Ureueng tuha Aceh jameun hayeue dak na sikula hana manyang, tapi hayeue bahasa. Na bahasa singkat. Lam Quran na bahasa singkat, bukan na? Na, alif lam mim. Mana bahasa singkat, eh? Peue makna alif lam mim? Na ureueng geuboh makna alif itu Allah, lam Jibril, mim Muhammad. Tapi itu tidak kuat maknanya. Makna yang paling kuat adalah wallahu a'lam. Allah nyang leubeh teupeue makna bimuradihi. Allah yang lebih tahu dengan maksudnya. Mungkin dia kalimat singkat dalam Quran. Alif lam ra, puta, ya. Hana tateupeue. Alif lam mim sad. Na nyang nun, nun sagai, puta. Jadi ureueng Aceh pih na bahasa singkat. Hana ka deungoe tut. Ternyata tut nyan lhèe boh huruf. T, U, T. Puta T yang pertama, tuto. Tuto, tuto nyan bahasa. T, tuto. U, ureueng. T, tuha. Rupanya tut nyan tuto ureueng tu. Tapi kheun bak aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tuto ureueng tu. Nyoe dah hana buka, dah dakwah, dah buka tuot. Nyoe, terima kasih, jadi kita ini, nyan na mor-mor situ. Jadi ureueng lé rusa jameun, peulet rusa geudong bak aré, watèe ka toe rusa ngon aré nyan geutut, bum, lari rusa. Rupanya tutoe rusa, rusa-rusa muphom lari di grup. Bukan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon malam Jumat jameun geuibadat. Sampai di gampông rayeuk Minjèe nyoe, nyoe di gampông tanyoe, nyoe na peraturan awai, peraturan jameun. Geuchik awai uroe jih, na teuingat nyoe? Geuchik awai nyang ka meuninggai nyan, na teuingat? Hana. Geupeugah peraturan jameun di gampông tanyoe nyoe hanjeuet jak u blang uroe Jumat. Uroe Jumat han geubri jak u blang. Nyoe, nyoe, jak u blang ureueng agam, han geubri jak meu uroe Jumat. Pakon han geubri jak meu, geutakot hék leulah that sampai hana jak bak Jumat. Maka uroe Jumat pré dikhan uroe. Ho sijak teubiet mandum gotong royong, peugleh lueng, peugleh meulasah, peugleh meuseujid, abéh WC-WC jak peugöt. Ha, peugleh lampôh jrat jameun. Uroe nyoe ata nyan cit lé. Uroe nyoe cit peugah di pengumuman, pengumuman, tanyoe singoh gotong royong. Itu ureueng beukeude, péng desa ho neuba. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon malam Jumat geuyue ibadat? Rupanya dalam kitab tasawuf meurumpok bahwa kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Tanyoe bunoe ka lheueh, ha, berarti hana jadi kiamat bunoe, Jumat ukeue bèk. Cuma hana mupeue peue Jumat singoh, peue Jumat lusa, peue Jumat lusa raya hana tateupat. Tapi beutateupeue bahwa kiamat akan terjadi di hari Jumat. Maka ureueng han geubri lalée watée uroe Jumat. Maka malam Jumat geuyue ibadat. Teukeudi kiamat uroe Jumat, berarti tanyoe husnul khatimah. Nyoe nyang taharap maté gob. Nyang keujeuet di dayah-dayah malam Jumat beuet Yasin, abéh nyan muhadharah, lomba pidato, belajar pidato malam-malam Jumat, ya kan? Baik, Munjé, Tanah Luas. Itanyoe uroe nyoe kan, asai tanyoe bak gob pura uroe nyoe hameh, itu malam Jumat. Yes! Nyan hana laén nyang teuingat, nyan sipeue sagai, nyoe geutapok ulée, geutaplah dua, taeu lam ulée, cit ka utak ngon dua kolor lam ulée. Di Rayeuk Munjé Tanah Luas, Teungku. Le that ibadat-ibadat nyang laén nyan, samadiyah macam tu, kan? Tapi sineuk tu, nyang le ureueng memperingati hari besar Islam. Tok lahé Nabi, Maulud sagai. Nyan di Aceh Maulud 4 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. 4 buleuen Maulud, nyang rata gampông na dakwah. Tapi ban itamong Isra dan Mi'raj ka tuwoe. Padahai nyoe leubeh hebat lom Isra Mi'raj. Baroesa Isra Mi'raj na peugah-peugah dakwah lom tu. Dari Akhirnya itamong nisfu Sya'ban. Nyoe malam nisfu Sya'ban beuklam, malam geubuka pintoe, buka pintoe laôt nyoe. Pintoe langét. Nyang ka tuwoe ureueng. Amin, amin. Sya'ban. Padahai ukeue nyoe malam nyang luar biasa. Lailatul Qadar. Lailatul Qadar, treun malaikat. Tanazzalul malaikatu warruh. Mak panyang that lé Teungku, le malaikat treun. Ukeue na lom Asyura, 10 Muharram. Tahun baru Islam. Nyan meusigoe tuwoe watée. Uroe nyan thon baru nyang ka likot, na teuingat thon baru Islam. Ayo, tanyoe Aceh, Tanah Luas. Nanggroe nyang berlaku syariat Islam. Meusigoe tuwoe watée. Sampai ipeuduek di Aceh kon dakwah ipeuduek untuk taperingati nyan. Peue cit? Konser. Uroe nyan ipeuduek konser lam Muharram. Itu kalau di gunong bungai dia peugah. Akhirnya budak meuteunak-teunak keu pemerintah, meusigoe dua teuma keu thon baru droe. Padahai bak Muharram luar biasa peristiwa. Leubeh-leubeh bak 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris peuduek bak langèt keupeuet 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai 10 Muharram, kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Ada nyan akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Ujan. Termasuk khalaqallahu Jibril, geupeugöt Jibril, khalaqallahu fihi dunya, geupeugöt dunia lé Allah bak 10 Muharram. Le lom peristiwa 10 Muharram nyan peristiwa dahsyat-dahsyat. Ya. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon dosa Nabi Daud 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram, tapi dua ulèe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe mantong berada dalam buleuen Sya'ban. Barô meuklam, yaitu nisfu Sya'ban. Hai nyoe, lôn peugah keu Sya'ban jiôh sabab meuklam beujeue-jeue. Bèk lé malam nyoe peugah-peugah keu Rajab, sabab Rajab ka deuh, Sya'ban, artinya Ramadan. Nyoe peugah lé lhèe boh. Ban lhèe, ban lhèe, nyoe kan. Peusi ban lhèe tapeugah malam nyoe, beureuséh lagèe ureueng gampông rayeuk meunjèe aneuk dara sidroe lam gampông nyoe. Ilakèe lé lhèe droe ureueng. Ureueng nyang lakèe awak Lhokseumawe sidroe, awak Sigli sidroe, ureueng Kuala Cut sidroe. Lhèe droe ureueng lakèe. Rupanya geutanyong lé aneuk, lé mak bak aneuk, "Hai nyak, i kah na ureueng lakèe kah nyan kan? Ureueng Lhokseumawe toke, nyang i Sigli hai nyak hai peugawèe, nyang i Kuala Cut teungku, toh ka piléh?" Itu lé aneuk ban lhèe mak. Nyan meunyoe ban lhèe piléh, nyan dua kemungkinan, meunyoe kon maté dara barô, maté linto. Bak paké bak woe. Nyoe malam nyoe meunyoe taceurita ban lhèe dua kemungkinan. Meunyoe kon maté awak deungoe, cit maté tukang dakwah. Malam nyoe tapeugah keu Sya'ban, itu lé dia kan? Ha, sebab nyoe lam Sya'ban. Ka, dah peristiwa. Cit kalon Allah Taala geupeugandeng lhèe boh buleuen. Rajab, Sya'ban, Ramadan, ban lhèe nyoe cukup luar biasa. Sehingga ulama-ulama sufi geuboh tamsilan, buleuen Rajab peugléh tuboh nyang ka leupah. Sya'ban troh peugléh ha, lam Sya'ban. Akhirnya Ramadan peugléh nyawa. Beukeunong-keunong syedara boh hati. Rajab peugléh tuboh daripada desya, kon manoe mantong, peugléh tuboh daripada desya. Nyang keudua, Sya'ban geuyue peugléh até. Allah Taala dua macam geukalon bak tanyoe. Ya, nyang peurtama Allah geukalon bak até. Ya, artinya tuboh tanyoe bèk meulabu ngon desya, kon geulagak. Allah kon geulagak tanyoe, bèk meulabu ngon desya. Pakon? Supaya karena kelebihan dalam buleuen Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Dalam Ramadan nyan doa geutueng lé Allah. Ubena doa geutanyoe geutueng lam Ramadan. Allah geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Kalakèe bak lôn, lôn tueng, kheun Allah. Tapi nyoe, ubena doa mandum geutueng, na cit doa nyang hana geutueng rupanya. Ya, nyoe kan lucu, kan? Padahai Allah geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Kalakèe bak lôn. Tapi na ureueng nyang han geutueng doa lé Allah. Pakon? Geupeurunoe dalam hadis, Nabi tanyoe bak saboh uroe geujak lam padang pasir, geukalon sidroe aneuk miet muda teudong lam padang pasir, ôk jih ka meukeureupeue, ka meuabée ôk, ireuôh jikheun meucrok-crok. Aneuk muda nyan jibeuet jaroe u langèt, ikheun bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh meudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Hai, doa aneuk muda nyan hana geudong lé Allah. Teukeujot para sahabat. Terima kasih. Pakon doa aneuk muda nyan hana geudong, ya Rasul, sedangkan Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum," lakée bak lôn, lôn dong. Tapi pakon doa aneuk muda nyan hana geudong? Geujaweueb lé Nabi, Di Desa Rayeuk "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Akai pajoh lé aneuk muda nyan hareuem. Akai jieb lé aneuk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Akai sôk lé aneuk muda nyan hareuem. Jidroe ngon barang nyang hareuem. Fa anna yustajabu lahu, kiban doa jih geuneuk tueng lé Allah. Nyan, meunyoe meunan penyebab pertama meukaleueng ngon hareuem, doa geutueng Tuhan. Meukaleueng ngon hareuem. Lagée ibadat tanyoe kan, ka seumayang, ka geugantung seumayang, lumpuh ka leungkap. Meukeunong teuh ék cicak deh. Taeu ék cicak bak badan teuh, meutipék ék cicak, ék sah seumayang. Bék sagai ék cicak. Taeu ék cicak, meungon cicak, rayeuk cicak. Bék rupanya. Anjing, anjing. Lôn tim lé. Meunyoe meulabô ngon hareuem, Di Tanah Luas, Tanah Luas. Meunyoe meunan pajoh ata hareuem. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda nyang hareuem, peugléh tuboh daripada dau. Nyan geujaweueb lé Allah dalam hadis kudusi. Musa, meunyoe peureulée doa lôn tueng, bék pajoh ata hareuem. Bék sampai Di gampông ubé raya. Bék taeu pruet ubé nyang ma na maré. Hana dadang rakeue pada gob. Mubalek dalam doa, "Ya Allah." Na oknum-oknum pejabat. Beuraya pruet, "Ya Allah, neubri seulamat iman lôn, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn meusaleh, meusalehah, meujak umrah bersama keluarga nyang beudôh, Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Pak, lam pruet udah, Pak?" Ai na baju-baju teupeue, péng meuseujid na, BO, aneuk yatim pih na, masyarakat na le that na sim baju, teupeue lé malaikat, "Kutrom juga ti namanya." Pruet ubé raya pajoh korupsi, meudoa beuseulamat i, nyan nyang lôn peugah nyan lakée meu'ah oknum pejabat. Beutôi lé oknum pejabat, bék meunan Teungku. Uroe nyoe kon kamoe mantong pejabat-pejabat mantong raya pruet. Teungku-teungku pih ubé raya pruet uroe nyoe. Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Ai, ka beda cit. Tapi meunyoe pajoh korupsi, adak beuteungku that, han geutueng lé Tuhan. Hana pernah beuteungku droe deungon Tuhan. Allah Taala geuturi cit Teungku. Nya, meunyoe meunan bék pajoh ata hareuem. Hai ni, uroe nyoe teubayang tanyoe pajoh ata hareuem kan, aci neupet mata meusiplôh minét, neuingat-ingat nyang pajoh-pajoh hareuem tho. Lam donya nyoe nyang pajoh-pajoh hareuem tho. Ci bayang nyoe tanyoe taduek inoe soe nyang pajoh hareuem. Ci beuet, nyoe tabayang beuet, na saban bayangan droe deungon bayangan lôn, nyoe tes-tes lé. Nyang pertama nyang pajoh hareuem presiden. Nyang kedua menteri. Hai nyan ka putreun laju u yup tholom gubernur. Hai nyan u yup nyan tholom awak anggota dewan. Hai nyan tholom bupati, tholom camat, tholom Pak Geuchik. Hai nyan ka bék. Engkau awak nyan dah, nyan dak lam neraka awak nyan, nyan kan laju ka meunurun. Nyoe lakée meu'ah nyoe baru bayangan. Tantang keu nyan, kan nyang pajoh hareuem. Padahai di rumoh tanyoe tiep uroe pajoh hareuem nyan lagi. Itanyoe uroe nyoe nyang hareuem pajoh korupsi, pajoh péng judi, keu nyan hareuem. Aci neu, ata haleue jeuet keu hareuem hana tathèe. Ata haleue jeuet keu, sidroe ureueng geupeulara manok. Meulayi manyak geupeulara manok. Nyan ka ata droe geubi bu ata gobnyan pajoh, teuma gobnyan pajoh geubi keu manok, geukurong manok, hana jak bak gob, hana pajoh ata gob manok, sampai rayeuk manok, ka haleue kan? Ka 2 kilo raya manok, geucok manok. Hanjeuet tajak rak keue padub gob, padub gob. Watèe lé geucok. Nyan taduek rak keue padub gob. Bak peurumoh geuh. Hai Teungku Adi, ibu dak peurumoh ipeusieng. Padub gob. Ahli peusieng peurumoh itagun. Watèe lé itagun pajoh ngon aneuk, pajoh ngon lakoe. Lupa ureueng ada dong nyoe, nyoe. Hai, nyoe dong nyoe. Kiban cara jeuet keu hareuem Teungku, aci neukalon, mak bak peusuci manok hana beutôi. Itanyoe sie-sie manok, tanyoe peusieng manok, ka meunoe mi keuneuk neueu. Maksud takoh-koh manok lam tek-tek ka tapasoe lam ayam nyoe kan. Cok ié boh kan. Ha, tajawoe teuk lam ayam. Ha, tajawoe mandum tanyoe lagèe nyan. Cit tajawoe. Nyoe bak tajawoe nyoe hinan tandua bulèe, hinan darah. Nyoe meunajih mana? Gampông, meunajih, kan? Gampông Rayeuk Meunjè. Cok ié nyan, cok manok nyan, cok ayam saboh teuk beuet, si manok nyan pulop keunoe lam ayam nyoe boh ié jih. Nyan bak manok nyan mantong najih peue hana? Mantong cok ié boh lom keunan. Watèe boh jawoe lom, ka najih lom, eh. Geucok lé lom hideh, geupeuduek lé lom keunoe, geuboh lé ié lom. Nyan meunyoe lagèe nyan cara, sampai kiamat meunajih lom. Ini namanya kata. Padahai payah cok manok nyan, payah taplè, geuitreun ié keudeh. Meunyoe bahasa nyoe buta curah. Kan nyan, ya? Nyan barô suci. Nyan, tapi meunyoe meudeh cara peugah, tapi pajoh hari nyan na dijalok di manok nyang tapeulara keudroe, dan pajoh ka. Beudôh lakoe jak u blang. Geupula padé blang-blang droe. Allah na sifeuet malèe bak Allah. Na deungoe bak Allah na sifeuet malèe? Hana kan? Beuneuteupeu meu Allah na sifeuet malèe bak Allah. Toh sifeuet malèe bak Tuhan, Allah paleng malèe geuh bak watèe hamba geuh meulakèe, meunyoe sép syarat ilakèe, meunyoe hana geubi Allah malèe nyan. Ya, ya. Allah paleng galak geuh keu ureueng galak meulakèe. Kalakèe keu Tuhan, kalakèe bak lôn, kalakèe, kalakèe, beukalakèe. Geutanyoe manusia paleng benci keu ureueng galak meulakèe. Hai, ka ureueng galak meulakèe. Nyan anggota dewan nyang galak jeuet keu anggota dewan, kalakèe lôn bri HP, meunan jeuet keu anggota dewan, aci telepon dua uroe tiga kalakèe HP, mak iblok lôn bri, bucong bri blok. Angka bucong berapa? Nombor lain nyoe, tiga biru bucong. Nyan iblok lôn bri, nyan meulakèe. Geutanyoe meusi na ngon, ada dua bak keudè meulakèe sabe galak. Asai ka duek sampai ka cukét, takok bak. Takok bak, takok bak. Tapi, takok, takok, nyan urusan kamoe tu kuteukok kayak apa. Geutanyoe manusia kan bèk ka, peucit beuhe. Meunyoe toh jaroe di miyueb, meunyoe heueh jaroe di ateueh beuhe, heueh, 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 nyan nyang ka. Tapi meunyoe toh, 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 hai dah. Kadang bak lampu mirah nyoe tukon ka trok, nyoe teungoh tajok nyoe ka trok, nyoe pak, dan nyoe ka timpa, alah, kupak, pak, pak, kupak, pak, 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 kupak. Hai, ka ureueng galak meulakèe. Tapi Allah galak keu ureueng galak meutalakèe bak Allah, walaupun nyang talakèe nyan meunurot geutanyoe, ata nyan hana cocok, tapi talakèe bak Allah. Hai, droeneuh ureueng inong teungoh neumagun, hana bawang putéh, neujeuet lakèe bak Tuhan. Bawang putéh. Tapi lakèe Kon rayeuk bak Tuhan, kon rayeuk bah ka. Ya Allah, empat sonai, sonai. Bawang putéh. Nah, empat sonai. Hana bawang putéh, ya Allah. Tiga sonai tu. Ii, ya Allah, bawang Samsudin pih hana. Peugah bak Allah. Hana sira, sira, sira lakèe bak Tuhan. Ya Allah, sira, ya Allah, sira, sira. Pulang ngon lakoe di sampéng, panyang. Jaroe u langèt, mata di lakoe. Sira, ya Allah, sira. Sira, ya Allah. Nyoe ka tabeue kuah uroe nyoe. Tabeue, bèk salah lôn, ya Allah. Sira, sira. Keu lakoe, ka kumoe sira-sira ma keu empat bèk kacau. Allah, yumi nyan. Lakèe bak Tuhan. Allah galak keu geutanyoe meulakèe, lakèe. Tapi doa nyan macam-macam, bèk salah. Mana sidroe ureueng teungku ilôn ka hék kumeudoa. Bèk nan deungoe dah. Ditanya bèk karu, beuh, peurunoe ya. Di Desa Rayeuk Munjèe, Kecamatan Tanah Luas. Ureueng sehat, ya. Ahad. Na doa nyang geupeusigra lé Allah. Na doa-doa geupeusigra. Teungoh tameudoa langsong geubi nyan sigra doa. Meusti kan lagèe nyoe kan buom that, nyang mampu jidoh, ujian, bung, gitu. Na 15 menit, kadang-kadang dok siteungoh jeuem ka itu. Artinya doa tanyoe geupeusigra lé Allah. Saboh. Kadang-kadang doa nyoe geutakhé lé Allah. Tameudoa hinoe geubi u akhirat. Nyang aneh geutuka lom lé Allah. Teutalakèe nyoe bak Allah geubi jih. Pakon han geubi nyang tatalakèe? Sebab Allah Taala kadang-kadang nyang talakèe nyan keinginan. Tapi nyang geubi lé Allah keubutuhan. Talakèe geutanyoe keinginan, geubi lé Allah keubutuhan. Na saban keubutuhan ngon keinginan? Hana. Meunyoe keinginan heuet até, meunyoe keumeuheuet ka ata hana peureulèe that meuheuet, ka nyan mi? Aneuk tanyoe di rumoh, rumoh karak reubah, nyang peureulèe biséh tanyoe peugöt bak ié peugöt, enteuk ilakèe, ka ilakèe bak ayah, nan teupeu ilakèe, HP iPhone ilakèe. iPhone Pro Max. Atau Samsung S Ultra, padum nyoe 32 juta. Padahai nyang tacok péng 32 juta, tapi dang dapu ka gèt bacut bak tamagun hana bocor. Iji nyan HP nyan peureulèe. Enteuk puwoe HP nyan puta na, enteuk di até jih tapajoh HP. Enteuk tandram ié tadi. Keinginan, meunyoe meuheuet hai mi kapai hawa. Tapi Allah kon meunan. Itanyoe hawa teuh keu moto Alphard. Itu keinginan, tapi keubutuhan tanyoe kon nyan. Keubi moto tuha, tuha, na Al-Fatihah. Talakèe bak Allah, "Ya Allah, beukuteumeung meukawen ngon artis, ya Allah." Entah artis saboh cukup lagak. Beu keu jeuet keu peurumoh lôn, geupeukawen lé Tuhan ngon aneuk keu imum. Pakon han geupeukawen keudeh jih, heuet. Meunyoe tameukawen ngon artis, sab ban tameukawen ngon Luna Maya, tameukawen item ngon tanyoe, plak item meuramah, pakon gincu jih mantong trok 300 ribèe. Itanyoe nyang ngon aneuk keu imum 300 ribèe nyan saboh pak gincu. Ongkoh peugleh igoe 150 juta jak peuputéh igoe. Ma 150 juta ngon peuputéh igoe, meunyoe tabloe tacok péng 150 juta, inoe keu ka teumeung bloe tanoh blang padum boh amat. Yum tah artis nyan tah mantong trok 350 juta. Oh, apa yang di Desa Rayeuk Munjèe? Tah nyang meumanok hana. Belajar keunoe, Desa Rayeuk Munjèe. Itu keinginan, Allah geubri keubutuhan. Nyang peureulèe kah peue keubutuhan? Kah peureulèe uroe nyoe bu beuna makanan Indomie saboh, boh manok dua boh, kupi espresso saboh, kah nyan cok keubutuhan. Cukup bèk lakèe nyang kon-kon. Nyang keujeuet kan doa kaya na, tapi han geupeukaya lé Tuhan. Doa kaya, na peureulèe doa kaya? Oh, droe nyan gasien-gasien, na peureulèe doa kaya? Ah, ci beudoh tu. Nah, na nyang peureulèe doa kaya. Nak kubunoe. Allahumma ya Ghani ya Hamid. Meunyoe kan kaya. Oh, kampung ini. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Aghnini, meunyoe keudroe. Itu doa kaya. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya. Aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Tapi nyang gura na teungku imum geumeudoa hana pré. Aghnini ya Allah. Bifadlika amman siwak. Al-Fatihah. Bang geutôi meunasah agak sila. Geuwoe u rumoh manok maté lam geureupok. Geujeuet ikan nyan, ikan nyan kata. Heh, beutôi. Doa-doa kaya puyang na ikèe. Rupanya hana hana geupeukaya lé Allah gobnyan, sampai maté geugaji. Rupanya hana geupeukaya, tapi gobnyan saba, teukem bak teukem nyan saba geuteurimong kada Allah. Geuteurimong nyang ka geubri lé Allah lagèe nyan, teukem. Rupanya saba. Cit kana Allah na tom pernah geujanji lam Quran, "Innallaha ma'as shalah." Allah beuseurta ureueng seumayang, na? Hana. Allah ma'as shaum, Allah beuseurta ureueng puasa, hana. Allah beuseurta ureueng boh jakeuet, hana. Nyang na geupeugah lé Allah, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseurta ureueng saba. Teumpat saba, teukem. Rupanya, ata geulakèe donya beukaya, iho geupulang ipan lam syeuruga. Peuduek lam syeuruga, ureueng tamong syeuruga nyan kaya syeuruga, leupah bangkai. Nyan kon geutuka doa nyoe. Maka lakèe bak Tuhan. Tapi na cit hanjeuet talakèe dua macam, nyoe dua macam hanjeuet meudoa. Dua macam cit nyoe, nyoe doa dua macam nyoe hanjeuet. Nyang peurtama tameudoa bak Tuhan terlalu singkat, hanjeuet. Nyang keudua terlalu mendetil. Artinya mado Tuhan nyang pih hanjeuet. Na doa ni? Bèk lé na deungoe mantong. Ka, na deungoe dalam bulan. Doa singkat hanjeuet. Singkat that doa. Cit doa singkat meunoe, nyoe hanjeuet doa. Sidroe aneuk muda meunoe peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, ilôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue peugah malam Al-Fatihah." Akhé nyan beutôi nyang ka jipeugah bukan? Beutôi. Cuma beutôi, ya Allah, di desa Rayu Kunjai. Gede baru ni. Karena peue nyang peugah kan teupeue mandum, beutôi kan? Peue nyang keuneuk peugah Allah kan teupeue. Galak meudesis, galak meudetik lam até manusia, Tuhan ka geuteupeue. Tapi nyan jak peugah bak Tuhan hanjeuet. Oh Tuhan, ilôn hana peugah ni. Oh, keuneuk peugah mandum cit ka teupeue mandum. Al-Fatihah, pulang lom. Allah ka lagèe, beutapeugah. Beutapeugah bak Allah, walaupun Allah ka geuteupeue. Aja tanyoe ngon aneuk, cit ka geuteupeue nyan hawa. Tapi kan preh-preh peugah, tidak uji kan. Jadi tangan listrik lewat, iya lalé, tapi tak uji sang hawa tangan listrik. Tapi kadang na nyang tapreh dipeugah. Ayah, Ula tangan listrik, ayah, oh, tak tahu, tak tahu, insya Allah, apa? Dan mukoh, ipat tak mukoh, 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 baik dalam dak, pane nyoe langsung geudulok dukun. Ha, kan? Dipeugah seunang até. Ha, hanya dak tabi di kana. Teh tabi kan, gadong teh tabloe, kana mainan teh tabloe. Tapeugah bak aneuk, ka ilèe ayah, peugah ayah, woi, hai, hai, hai. Ayah, itu kan dulu hana bila pun meunang. Ayah, dulu balek-balek. Kan? Rupanya buta balek-balek, dia baru geubri lé ayah. Allah lagèe nyan. Buta balek-balek lé. Lakèe Allah, ya Allah. Hai, bola kèe hana geubri balek-balek lé. Buta balek-balek, ya Allah. 15 thôn dah aku meukawen hana aneuk. Ureueng di sampéng rumoh tak pakai Chevrolet. Ya Allah, bèk sampai gobnyan berpaling laén. Balek-balek. Klik ju lé, burô ie mata. Watèe ka cengeng, nyoe karu, ie mata ka meungadu, Allah, Allah sayang keuh. Aja ureueng lakèe aneuk tanyoe, tanyoe lakèe kan ka irô ie mata, ka jikumong mata-mata, poh han tabi droeneuh. Adak beusakét tabi kan. Ha, bèk ka pajoh nyan. Laén tabi buka pajoh, ni ubat. Ni ubat, walaupun dia nyang kirim dia. Na deungoe lé? Puta ka. Hana deungoe. Yang pertama, doa bèk terlalu, yang kedua, doa jangan terlalu mendetil dan mado Tuhan. Nyang tidak. Lagèe doa mendetil, mado Tuhan doa. Akhirnya gado Tuhan. Dan contoh, tiga ureueng meunan geudoa, nyoe haji, tiga. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meuruboh, jeundela bak damang. Di dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Beuna Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova. Bak arak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan meuatu that tuha. Meudoa Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh leubeh." Nyan geujok nam, geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, trok bak pintoe geuatô, Tuhan. Nyan beusoe pintoe. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Di dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geuatô. Nyan Toshiba nyan, nyan peureulèe geujok Changhong, Tuhan, cit pulang lawan kubu Toshiba luwa. Ini nyang habéh murah, Honda, beusi kupi, kan nyan, moto Kijang Innova, Fortuner, itu nyan. Trok bak glah beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Maka ka jameun that, hana payah trok bak lagèe nyan, tadi dah meudoa masa kiban cit dah peugah, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya." Di Desa Rayeuk Meunjeh, Kecamatan Tanah Luas. Asoe di dalam ban neubi rumoh lé Allah Taala kan 15 boh pintoe. Ata Allah bi 15 boh pintoe rumoh. Alhamdulillah. 15 boh pintoe, pintoe mandum hana jeuneula. Oh, ya, lalu pintoe dulu. Ka. Meunan ubak Allah Taala. Nyoe, nyoe, nyoe. Lakèe peurumoh bak Tuhan. Hana payah peugah hari, hana payah atu-atu bak Tuhan. Bèk meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn badan beurampéng, ôk keuriting, aneuk jaroe beudeuntèe, kulét beuputéh, bulèe mata beulagèe sidom meuiréng, neubi boh idông beumancông, babah beuubeuet bak binéh bibi beuna èk lalat." Allah, ya Allah, Tuhanku. Tameuleumpok ka, ka kon èk lalat, èk picok. Hana payah peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn beutari, beucantik, beukaya, beusalihah." Habéh? Cantik, kaya, tari, salihah. Hana payah atu gitu. Droeneuh inong lakèe lakoe bak Tuhan. "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beukaya, beusaleh." Beuganteng, beukaya, beusaleh. Kan kata udép. Kaya, ganteng, saleh. Hana payah peugah laén bak Tuhan, hana payah. "Oh Tuhan, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe tungang, ôk keuriting, ulèe mata beuteubai, idông beumancông, misèe beulagèe iku tupèe." Teuma ka lagèe iku tupèe. Nyang keujeuet doa hana peue meudetail that. Cara kan. Na deungoe mi? Ha, cara meudoa. Ka beureh? Ha, meunyoe meunan doa geutueng lé Allah. Tapi beuneuteupeu lagèe haba geuta geutanyoe, dalam Ramadan geutueng doa, na ureueng han geutueng doa, rupanya seulét doa gara-gara peurtama pajoh makanan halal. Allah neukheun dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureueng nyang meuiman keu Tuhan, kulu, pajoh lé gata, minat thayyibat, daripada nyang gèt. Peue makna thayyib? Halalan, nyang haleue, nyang gèt, pajoh lé gata. Wa'malu shaliha, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Rupanya awai pajoh ilèe baru beramal keu Tuhan. Artinya pengaruh that makanan ngon amal ilèe. Tiga ureueng pakon han ék teuma amai, makanan hana beutôi. Nyang keujeuet ureueng-ureueng awai teungku makanan gop gèt geujaga. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i nyan meunyoe makanan geubloe lé mak geuh, meusti geubloe lé mak bak keudè han pajoh. Ya, Imam Syafi'i. Pakon ragu geuh, paleng kureueng syubhat, adak kon hareuem syubhat. Na doa makanan syubhat? Hana. Syubhat atau mendengar? Nah, syubhat nyan bainal halal wal haram, antara haleue ngon Taneuk peugah haleue kon, taneuk peugah hareuem pih kon. Kiban Teungku contoh, contoh meunoe. Lagèe tanyoe di Aceh, peue nyang ka peulara di Aceh nyoe kon lheueh meudum kan? Meusti ka peulara leumo lheueh kan? Ha, nyang keujeuet tanyoe leumo tanyoe di Aceh bak jalan jih malam. Ha, nyang gura leumo-leumo bak kantô camat ijak nyang meulakon cit malam. Dan peue urusan tu, nyang peugah kaka barô lom. Bak Kapolsek ijak, ya. Ka tajak di bak jalan ikan keudeh, na nyang model kameng-kameng lam keudè. Sibuk tanyoe lôn belajar, sibuk tamong kameng. Itanyoe kameng lheueh, leumo lheueh, tapeulara manok, manok lheueh. Rupanya, geutanyoe toe-toe rumoh. Watèe toe-toe rumoh, tapeulara manok. Watèe peulara manok, rupanya manok tanyoe ka ikatôt. Nan tu'oh mi ka ikatôt? Manok nyoe troh boh ka ikatôt, ka katôt, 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 ka katôt. Rupanya manok ureueng sampéng rumoh ka ikatôt. Ka katôt, ka katôt. Jeuet dalam katôt, katôt, katôt. Atau katôt, katôt, katôt. Ha, ka ikatôt sama-sama ka ikatôt. Rupanya manok tanyoe pih na ijak bak rumoh gob. Manok gob pih na ijak bak rumoh geuda. Ha, teutap tuka-tuka. Nanti ka idop lé manok gob, nanti peue manok ikatôt, oh, manok si pulan gob. Kucing manok tanyoe. Ha. Rupanya hai nyan tuah bak saboh bumoe, tabeudôh tanyoe tacok peunyampôh, peutasampôh teuh bak leuet. Bak tasampôh-sampôh bak leuet nyoe, bak leuet ceurita keu lam meureumpok. Meureumpok teuh boh manok, yue bak bumoe. Siap meureumpok boh manok. Nya, watèe meureumpok boh manok, nyoe teupo. Bak leuet tanyoe meureumpok teupo. Taneuk peugah ata tanyoe manok gob pih na ikatôt. Manok gob pih sering jak bak tanyoe. Taneuk peugah ata gob manok tanyoe pih ikatôt. Nyan ka ragu teuh kan? Nyang keu nyan antara haleue ngon hareuem nyan. Nyan syubhat. Nah, nyan meunyoe ulama-ulama sufi ata nyan han peunyuh. Meunyoe teutak tanyoe peue lagèe nyoe, itanyoe daftar iték gob di barang manok. Bak meuteumé boh manok takheun bak aneuk miet kan boh nyoe keudè. Hai mak boh manok nyoe, itanyoe ka iték daftar kon boh iték agam. Asai ka keuneuk pajoh ka boh iték agam. Nah, nyan tanyoe. Maka Imam Syafi'i makanan nyang di atas dudoe bak keudè lé mak ka jeuet pajoh. Nyan, geuragukan kadang hana pat. Nyan keuban jaga. Nyang keujeuet Imam Syafi'i nyan luar biasa. Duna keulebihan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i meusti geujak lam kawan ramé. Nyan meusti lagèe ureueng geujak lam kawan ramé. Nyan geucok gapeuh basa nyoe, geucok ija-ija, geuculok lam punyueng. Rabi-rabi lam geutôp punyueng. Geupasoe nyan geutôp punyueng geujak. Pakon? Meunyoe hana geutôp punyueng geuh, nyoe ubena ata gob peugah nyan mandum ék geuingat. Meusti ka lagèe ureueng meudawa, sidawa rumoh nyan mandum tinggai ubé nyang peugah gob. Jadi bèk ilop haba gob lam punyueng, geutôp lam punyueng. Nyan ban gleh até Imam Syafi'i mandum teurekam. Nyang keujeuet nyan hana pajoh dah. Rupanya makanan hareuem nyoe rayeuk that efek. Aci neuwoe rumoh teuk, ci neupreh sigoe woe rumoh teuk nyang tak nyoe ramé dalam seumayang Isya ni kan. Ha, ci woe teuk rumoh teh. Keumudian seumayang Isya watèe ka jula bacut. Nyan lheueh seumayang Isya, ci preh ju, peuleueh lampu-lampu, cok bak musabah meuratéb. Nah, na ceunang malam nyoe ratéb 1000. Peue 1000 dak nyoe meuseureutôh mandum. Mantap pun afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dak nyoe cit 17 ke sagai, amah ayun ju. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ka trok bak tikongan simpang Damai, nyoe tinggal tumpong. Nyan jeuet sindayong meunyoe peunoh di kubé dalam. Ha. Tuboh tanyoe kon tuboh ibadat, tuboh tanyoe tuboh hareukat. Di desa Leumo. Ayo menje, di desa. Jiwoe teuk bèk cok boh sabah, kucit cok HP. Cok HP nyang macam HP buka di TikTok. HP deungoe, HP deungoe hana deungoe. I WA, i kirém pota, i chat lé agam laén, belum tidur deh. Poh 4 malam, belum tidur. Iya, baru kebangun. Baru kebangun ka intan, man. Jalan Al-Hiblah, dari Simpang Raya, Jalan Al-Hiblah. Nyang leubeh murah, nyang dara-dara, nyang muda lagèe nyan, nyang tuha kadang lagèe nyan lagèe muda, nyang tuha. Nah, HP kon HP Android, HP jameun nyan. Lagèe deungon game mulu itu. Pok dia tengok dia mati. Dia nyan lagèe. Leupah HP, puah bak muka tu. Kami, ka, ho kan tu. Nah, nama holong. Buleuen Rajab, peugléh tuboh daripada dosa. Nyang keupeugléh dosa nyan, ngat geutueng dua kali dalam Ramadan. Artinya, meunyoe tanyoe makanan hana gleh, makanan hana gleh. Lam até geutanyoe kan, nyoe lam até daerah Limpangan Kaya. Nan jén nyan si Khannas. Kau nan jén? Khannas. Jadi, dia kata keu, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." Ya, qul a'udzu, katakan, aku berlindung kepada Tuhan manusia. Soe Tuhan manusia? Malikin nas, raja manusia. Soe teuma raja manusia nyan? Ilahin nas, nyan Tuhan manusia. Jalan Al-Hibah. Min syarri, daripada keburukan. Waswasil Gampông Rayeuk Meunjeh. Khannas, wéh. Jalan Al-Hibah, Lamong Gunong. Si Khannas tukang peuwéh weueh. Pat si Khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jih nyang duek lam até nyang peuwéh weueh lam até manusia. Peue lam meunyoe tapajoh hareuem cit ka tabri eumpeuen jih, nyang keujeuet jih subur. Nyang keujeuet tanyoe seumayang cit, bak abri teuh seumayang meunoe, Allahu Akbar. Nyan jaroe nyoe ka yub tapeuduek kan? Nyan bak tapeuduek bak dada, yub dada. Nyoe jaroe nyoe beumeuteuga nyoe, beumeuseupet, entah teuma. Beumeuseupet. Lagi tiga ada jaroe. Beumeuseupet jaroe. Pakon beumeuseupet? Kanan tanyoe lagi. Nyan di Khannas, nyan keuh jih tukang peuwéh. Keuh jih keuh seumayang lé khusyuk-khusyuk. Ipeuwéh weueh lé. Bang seumayang weueh nang Allah, mitoh jih hana lé. Ija lam uroe. Ija lam uroe. Padahai ija ka lam ujeuen balek. Allahu Akbar di kamoe agam. Ija Honda. Nyang beurapa aju pakai tong. Nak beutôi kunci kan? Weh, weh. Padahai dudoe peugah lam seumayang. Entah peugah lam seumayang nyoe. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna shalati, hai seumayang lôn, ya Allah. Inna shalati wa nusuki, nusu, ibadah-ibadah lôn, ya Allah. Akhé nyang peugah inna shalati wa nusuki wa mahyaya, udeb lôn, wa mamati, maté lôn, lillah, keudroe, ya Allah. Udeb ngon maté pulang keudroe, ya Allah. Udeb ngon maté pulang keu Tuhan. Honda nyan pulang keu lôn, ya Allah. Ingat keu sidroe, cok sidroe. Itu nyan, nyan. Itu nyan tukang kueh. Sidroe ureueng geudong imum geuseumayang. Padahai seumayang kan, bak dong seumayang ka beu sagai. Rukun seumayang 13. Takluk keupada lhèe macam, deh. Na rukun qalbi pun, qalbi, qauli, fi'li. Ka watèe geudong sidroe ureueng ka bunoe. Artinya nyan teugantung bak niet nyan, lhèe macam sagai, kasad, ta'rad, dan ta'yin. Kasad, ta'rad, ta'yin. Dah kasad, buta saja. Ban Allah ka meusaja, kasad, ta'rad, tacikot peureulèe. Meusti tapeugah kuboh, tapeugah, "Ulôn seumayang peureulèe," dua macam. Hanya ta'yin, tatentukan watèe meunyoe suboh, peugah suboh, "Ulôn seumayang peureulèe suboh," ka abéh urusan. Oh, hana takheun dua rakaat, sunat kheun dua rakaat. Sebab suboh pane peuet rakaat lôn. Keu hana uroe nyoe dua, singoh lhèe, singoh peuet. Laén-laén zona, laén-laén zona nyoe ka deuek tu. Ka deuek tu. Zona, ataupun, iya, kopi nyoe. 15 menit, teukeubri hai lop-lop ni. Bang Gedang pun gak hayu terus. Usalli. Usalli. Ya, jauh kena bawa dia rumah. Gedang ampun. Allah. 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 Ada yang au, au, au. Di Desa Rayeuk Munjai Tanoh Luwah. Nyan nyang keunan Teungku Imum, payah na lom nyoe likot. Payah na lom masalah. Maka na takbir, takbir tu kan kon dong lé bupah, ya. Pun lé até deh. Maka keunan lé, "Qul a'udzu birabbin nas," ya. Ya deh. Keubeue kueh lé jén nyoe, kan keusi kampung. Rupanya makanan jén nyan cit ata haleue. Ata haleue hai banyoe lé jén. Bak saboh ureueng meurumpok jén jeumur ngon jén teujeuet. Iya, na cerita lagi dah. Watèe meurumpok jén jeumur, lanjut datang beurangkat ka. Karena tengok kena iPhone nah. HP biasa. Pecah gambar. Seuôt jén teujeuet nyan, entah jera aku itu. Pakon? Ilong salah dua. Pakon salah dua? Roh kuduek bak ureueng nyang sabe-sabe baca bismillah. Nyoe bismillah, dia di Tanoh Luwah. Nyoe bismillah, Tanoh Luwah, Aceh Utara. Ente nyoe boleh pula, kan kenang diabetes tu. Tapi kenang gula anak tu yang boleh tu. Tu'ôt jén jeumur, meurasa dak lôn. Bereh nak meurumpok ngon, kèe luwa tinggi kayôh ngon. Maka, Gampông Rayeuk Munjai. Ukuran jak aku ri, dupingan di porno aja, bismillah, ini yang jin, umat saya malah. Nyoe, nyoe, taleh babeh nyoe. Nyoe kupi-kupi, roti-roti. Nah, itu jén jeumur. Nah, rupanya nyan dengan makanan. Hana bismillah, hana nyoe, hana jih, makanan hareuem mungken abah bunoe, ata hana suci, pajoh lé jén nyan. Teukeujot jén nyan, teukeujot tukang kueh. Lôn peugah saboh cerita jén. Cuba jén lôn, lôn tinggai deungoe meunan. Tinggai deungoe meunan. Jingeuet mat nyan. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeuk jak ék u glé keudeh. Keunan deungoe dah. Jadi mana ada banyak bloe kueh yang di dalam mata. Orang peugah dia awak ni. Asai pun ibaca pun. Kan baru kau ba kueh mata kena. Yang ni bagi peng mong tu siapa kau yang beli cik dong dengan kau. Dengar betul ni. Aneuk muda bunoe ikheun bak mak, "Mak, neupeuidin lôn, mak. Lôn keumeuk lam glé keudeh, mak, kan lôn mita buha-buha, saboh lôn jak lôb lam buha." Keupeue nyoe? Ngat khusyuk ibadat. Hinan gampông lé khusyuk lé. Ada lé lawét nyoe, banyak khusyuk lam ibadat. Nanti khusyuk lam ibadat nyoe. Ibadat di rumoh, aneuk miet paké, imeudalée ngon HP, tanyoe deungon seumayang, blah gede deungon peudeuh upi dan ipi. Pandai na nyoe tu. Tameuratéb bak Samadiyah ureueng nyoe, padahai keuneuk tameuratéb La ilaha illallah. Nyan babah, bak até teuka beuikheun. Meusti 100 goe tameuratéb, lhèe goe mantong beuikheun. La ma'bud bihaq illallah. La ma'bud bihaq. Hana nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Allah. Nyan 100 goe tameuratéb, lhèe goe jih beuikheun nyan até. Tapi tak tanyoe dukung meusigoe itu. Ulôn bak Samadiyah, eh. Samadiyah toh binéh jalan. La ilaha illallah, teungi telepon deungon ka teucok api ni. Nah, nyan teuma malah, dia beda beuh, nyan teuma Samadiyah. Teuma putong ibu belum, rak. Nah, kira ibu mana kali. Nah, ini ibadah penuh, tapi bukan cara meunoe, ya, cuma balas sama-sama. Nyan tabalah-balah, nyan gob ejak nanti 50 tu. La ilaha illallah, siap kita memoto, iba bego dalam, nyan mantu tu bego dalam. La ilaha, jadi pulung dah mati. La ilaha, nyan ka bereh, nyan baru ada becek ni. Ha. La ilaha illallah, beutôi moto, saboh moto, moto Avanza, geupeudong bak Samadiyah nyan lah. Mata kena malu, la ilaha. Oh, sekarang dari bandar baru tu, baru tu, la ilaha. Yang ni ramah ni. La ilaha illallah, bangkit, bangkit, la ilaha illallah. Akhirnya mata. Oh, hana nyan pun lôn ibuet dalam na ié dalam, cik udah dalam, la ilaha. Kupi, kupi, beuh. Ah, kupi, beuh. Tak lihat yang kentai, betul lah. Ikan kucuk. Kan aku cuma ni. Ikheun aneuk muda nyan, "Hai mak, neupeuidin keu lôn, udeb keuneuk ék lam glé keudeh." Meunyoe bahasa ureueng beuet, uzlah. Uzlah nyan mengasingkan diri dari manusia. Nyan na geupeubuet lé Nabi. Nabi kan geulok-lok lam guha, sampai treun-treun wahyu lam guha nyan kan. Tamong lam guha Nabi, na guha Hira. Rupanya geubri keu aneuk nyan, "Mak, neupeuidin lôn." Nyan aneuk nyan, nyan ka peugah rayeuk that idin bak lôn. Beudôh mak aneuk nyan beurangkat lam guha. Nyan ibadat 40 thon. 40 thon ibadat di lam guha, hana khusyuk. Teutap até meucawo-cawo, meucawo-cawo até. Ibeudôh aneuk nyan woe u rumoh. Ipeugah bak mak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, ka kawoe nyan?" "Ya, Mak." "Iban nyan?" "Hai Mak, 40 thon ka kuibadat, hai tem khusyuk ibadat ku, Mak. Wéh-wéh até ku sabe, pakon, Mak?" Geuseuôt lé mak, "Peue pakon? Ilôn pih lagèe kah." Rupanya bandua hana khusyuk. Ikheun lé aneuk, "Mak, buta na mak bri keu lôn makanan nyang hareuem, Mak." Nyan geuteuklik mak. "Aneuk, bèk kapeugah nyan, aneuk, meutuah hana kubri nyang hareuem keu kah, aneuk, peue nyang kupajoh ilôn nyan kubri keu kah." Nyan ureueng tuha jameun. Peue nyang geupajoh nyan geubri keu aneuk. Di ureueng tuha tanyoe nyoe na nyang model gèt akai, bacut meunoe watèe geupajoh hareuem geupeugah, "Hai, nyan droeneuh nak bri-bri keu aneuk akai. Nyoe hana bri kawan nyang meunan, pajoh keudroe." Padahai watèe geupajoh nyan efek keu aneuk jih. Ka. Rupanya ikheun lé aneuk. Buta makna mak pajoh ata lôn hana aneuk meutuah. Buet punya bangsa nyoe, nyoe dia mijé, buet rayeuk mijé. Buet kujak u blang aneuk, kujak seumula bak gob aneuk meutuah, pane kupajoh hareuem aneuk. Watèe ujeuen-ujeuen rhah, watèe su'um meugudong-gudong inan lam blang inan. Jih biasa bak ruang ku honda bak telepon di tepi lôn bak. Kadang bapak mak, bapak i masa udép, bapak jameun na geubri tahrim keunoe, aneuk, bapak ka saboh profesi, aneuk. Gobnyan cuma calon seumula likot. Hana, aneuk meutuah, hana, hana kubri, aneuk, kon-kon. Aci mak ingat-ingat lagi-lagi. Geubeudôh mak meuingat. Geutumpang ulèe diingat. Ban diingat, ha, aci ingat. Geupèh pa, astagfirullahalazim. Aduh, ka ingat. Puta mak. Lôn tukang magun lam gampông nyoe. Hana tinggai. Ingat nyan na salah, tiga salah. Tiga salah, dia bagah tinggai, bak geutumpang ulèe, ha, dia tinggai. Ingat nyan bagah tinggai, ingat nyan jiwoe rumoh tumpang ulèe, meugroe-groe teungeut, han tinggai. Buku dah ingat salah mandum. Ingat nyan tiga salah, tinggai, ya Allah, lôn tukang magun lam gampông. Pat nyang na ureueng meukeureuja, ureueng khanduri rayeuk-rayeuk, teutap lôn jiundang. Watèe jiundang lôn, rupanya bak rumoh jih saboh ureueng bak ujong gampông jih. Ureueng kaya nyan watèe nyan geuundang lôn geupeukawén aneuk. Watèe lôn magun aneuk, bak lôn magun nyan lôn cok nyang panyang goe keunan. Nyang ngon teumok kuah puta geuh nyoe. Aweuek saban ngon gampông lôn piké nyoe cangkôi. Nyoe aweuek aneuk pih hadron peugah, hidong bini, beusi, kadang-kadang laén haba kan. Lôn cok aweuek, ya, nak lôn cawoe kuah. Teungoh lôn cawoe-cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya ata bak ujong aweuek nyoe kuah, bak ujong aweuek teu'uet. Teu'uet kuah nyan, dan kuah nyan tagoe. Sebab ilôn ipeuupah, kon kuah bantu jih mantong meunan. Ilôn ipeuupah, tapi lôn ku'uet kuah gob nyan, kuah beu'uet nyan, bak ku'uet nyan. Hana kulakée idin bak droe. Nyang keu nyan sang nyang keuneuk tinggai. Meunyoe meunan mak, masôk bajée laju, mak jak laju mak lagée. Gét. Neujak laju mak, bèk tuwoe neutengok. Nyang keu nyoe khusyuk ibadat. Gét. Beudôh inong nyan beujak. Watée nyan dalam na moto. Mak Honda pané mak. Ujian listrik, baru saya ni. Ujian dengan tampak betul-betul. Ureueng inong awai, hana teujanjian ujian. Dah hana ré-ré langkah, cit meunan. Ureueng inong nyang gèt nyoe, geujak gèt nyan tajam, tapi langkah bèk ré. Ni panyang dah cerita. Tambah iya, tambah cerita. Banyak-banyak ngomong ni, Wan. Ha, Tidak nyan-nyan dia. Apa aja dah peugah ureueng laén. Nah, deungoe lé. Ureueng inong kan keuneuk leu. Keuneuk leu. Ya, ureueng inong beda ngon kamoe agam, trok bak lam seumayang beda. Kamoe agam lam seumayang tedong, ho ureueng agam keuneuk leu tedong lam seumayang, meunoe tedong. Nyoe aki nyoe ngon aki nyoe beuteuhah. Beuteuhah bacut. Bèk rapat. Ureueng agam beuteuhah. Ureueng inong beurapat. Watèe rukuk, Allah, nyoe jaroe ureueng agam geudiek beuteuhah. Bèk teuhah raya that di rukuk bak-bak. Ureueng inong beurapat. Watèe sujud, ureueng agam lagèe apa nyan beuteuhah geudiek. Ureueng inong, ya, beumeuseupet. Ya, ureueng inong. Meunyoe meunan ureueng inong beurapat, nyan lam seumayang mantong beurapat ureueng inong. Keujeuet pèng rapat, ipeubloe droe. Bèk nyan jeuet ureueng agam salah jeuet. Nyan keujeuet ureueng inong awai, asai ka rayeuk meusi lueng, nyan lueng. Nyoe ubé lueng nyoe, peue rayeuk that, eh? Hanya grob lueng jameun. Meusi na ureueng inong geugrob lueng jameun, blah grob lueng, ibu lé gob ipeugah bak ayah, aneuk droe igrob lueng baroe. Ma lé ayah dua buleuen meujijak udeb. Kan lueng 50 senti nyan. Siteungoh meter grob jameun. Uroe nyoe irigasi lingkeue. Di kamoe agam teuma kita-kita itu jih ka beulade. Ya, lé jameun. Maka ureueng inong bunoe geujak, bacut geujak. Nyan teuma geujak. Jauh rumoh nyan bak ujong gampông. Jinoe nyan neupreh, neupreh, neupreh nyawa. Hai dong buru that mampu ka deuh. Ngabi jauh deh. Mampu ka deuh buru that. Tapi nyawa sih ka dua orang. Ya. Oh, teungoh that lampu. Ha, tapi bukan trok lôn peugah. Mana teuh jak peugah deungon kiban lôn teuh. Lôn teuh jak lam kawan jak peugah, hai beucocok peugah dakwah. Di desa Rayong Menjeng. Hai lôn teuh, lôn teuh, hai. Ka keuh bukan tingkat cerita, ka trok. Ka trok bak ujong gampông. Rupanya rumoh kueh uneun tamong lorong. Ka ju singkat, ka ju cerita, ka trok bak rumoh nyan. Bak rumoh nyan. Bak nyoe, Ka trok bak rumoh nyan, thok-thok pintoe. Assalamualaikum. Nyoe trok, nyoe trok. Rupanya ureueng po rumoh likot. Ya. Rumoh po raya. Aku baik kami pun. Pokoknya habis watèe tu. Hai dong kena pengangkat, aku peugah ni. Nang ni orang dia. Apa watèe tu? Dia main bola, tak elok balik lagi, mau. Dia dah prai-prai. Buka. Ka trok lampu. Assalamualaikum. Usoe nyang rupa rumoh. Waalaikumsalam. Soe nyan? Lôn. Soe lôn? Lôn. Nyang keu soe? Lôn. Nyang keu soe? Lôn nyang makun bak droe jameun. Watèe neupeukawen aneuk, uroe jih ka na neuundang lôn. Nyang nyoe makun bak lôn. Kheun po rumoh. Ya, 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 ka teuingat, ka teuingat. Tapi lakèe meu'ah. Pakon? Hana peukawen lé lôn nyan, ka abéh peukawen mandum. Kon nyan, nyoe kon nyan peue cit. Meunoe na lôn jak keunoe bak droeneuh lôn jak peugah. Puta. Uroe jih watèe lôn makun bak droe. Bak lôn cawoe kuah ngon aweuek. Watèe deungon lôn cawoe kuah, lôn rasa kuah. Bak lôn rasa nyan kuah bak ujong aweuek teuuet lôn. Hana lôn lakèe idin bak droe. Aneuk lôn 40 thon ka lam guha. Lôn 40 thon ka lôn ibadat. Item kucok wéh weueh, tapi na até meucawoe-cawoe até lôn. Nyan tan peungaroh kuah bak ujong aweuek nyang lôn jieb nyan hana lôn lakèe idin. Neupeuidin keudeh kuah nyang ka lôn jieb nyan. Geukhem ureueng po rumoh nyoe, pih habéh orali. Ulang. Ka hék geukhem geutanyoe lé cupo nyan, pakon neukhem, geuseuôt lé ureueng po rumoh. Alah, cupo, kiban han lôn khem. Ilôn neujép kuah bak ujong aweuek, neuteubiet lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakèe idin. Ilôn watèe lôn meukawen aneuk miet watèe nyan aweuek limong boh hana kutu'oh, beulangong dusoe hana kutu'oh. Ayam lhèe boh sampoe nyoe hana iwoe, ai nyan habéh gura trok bak seulungkée lé tojok. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neuteupeue lakèe idin. Kamoe peuidin nyak woe, keudeh ka hana peuidin, ka jameun kupeuidin nyoe nyak woe, keudeh teupeugah bak ureueng cok aweuek ni peulita lom nyan. Rupanya peungaruh kuah gok sagai. Tengok sagai mata. Na tom neudeungoe droeneuh ureueng geupeutamong syeuruga lé Allah beu masalah. Masalah gobnyan keunan masa Bani Israel. Geukalon asèe saboh. Asèe ka meulet-let lidah, grah that-that asèe. Bak geujak-jak lam padang pasir geukalon mom saboh. Tima hana. Watèe hana tima, geusut sipatu. Oh, man, ka grah that, ka grah that. Geucumplong ie lé sipatu, geubi ie keu asèe. Gara-gara bi ie keu asèe nyan, gobnyan tamong syeuruga. Aneuk ka beu masalah bak bi ie keu asèe, peue lom nyang tabi ie keu po asèe. Dalam kitab Siyarus Salikin, tanyoe Sirus takheun ka biasa. Lam kitab Siyarus Salikin, sidroe ureueng geupeudong 70 thon lé Tuhan. 70 thon lam padang mahsyar, geupeujangak keudeh u langèt, geuyue nonton mata uroe, ma mata uroe sijingkai tu, 70 thon kalon mata uroe. Itanyong lé ureueng peue salah droeneuh. Oh, hana kuteupeue salah. Pareksa salah, rupanya beu salah. Geuwiet puréh gob, hana geulakèe idin, geucungké gob. Nah, nibak anggap remeh. Itanyong teuh tajak u blang, kalau dengan padé ka masak, teuh taeu tulo bak padé gob. Wuih! Oh! Oh! Paroh tulo ubit po, nyang rab tulo di po ni, dia salah tajak kacil tu padé gob. Untông lagi dulu baru kan baju roh rupanya. Nyoe nyang tampan rasa. Tajak u meuseujid na silop gob inan buah, takiyeuh silop gob na, tapeuduek silop nyan. Nyoe tampan raya lagi. Ipeudong honda gob, teungku neujak siap, neuduek aju droe honda gob. Ha, boh neupèng, boh neutimpang, meunan neuduek aju droe honda gob. Nyan dosa, wah, hana lakèe idin, hak gob. Terima kasih. Neuduek aju droe honda gob. Ada orang menang, lucu tu. Nyan jak lewat honda gob, nyan duek droe honda, aja treun nyang honda gob. Hana penting, ya kan? Ya, hak gob, ya. Maka beugöt-göt nyoe keuh udeb-udeb nyoe nyang ata-ata beu nyoe sepele that. Nyan sepele that. Nah. Ladôm lagèe ureueng meunoe lakèe meu'ah contoh, keunan ureueng geujak seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Rupanya kan, meunan lé seumayang, geuteubiet, lubang geuteubiet, siap geuteubiet. Ka geudah silop. Kalau dah terah ni dah. Dia kata silop, umpet. Di Desa Rayeuk Unje. Akhirnya yang berdaya, mayang. Mayang, mayang. Silop cok. Ke buat awak mayang tu ya? Padahal dia kan buat gara-gara silop si buat orang. Tapi kekun, ikai buat awak tu ya? Silop baju dah belum dah. Jadi cok silop. Peue tutoh dah belum? Maka dah lah. Ha, aneuk bacium. Ci i, i hana ka. Ya, mayang tu dulu kau. Saya dudoe nyang habéh gura, lé geumupet-pet, aneuk bacium i hana ka, dudoe geukheun. Ah, alah, icok lakèe. Kucok ju sayang laén, kucok. Nyang pernah geukheun aneuk bacium i hana ka, cok ata gob. Iya, cok ata gob, hana ka, i hana ka, i ka tanya. Oh, iya kan? Iya, espresso kan? Mudah ureueng keuluwa, geuteubiet lom, ni ada dah sedap, kucok lom ata gob. Meusambung je cuba. Nyang hana ceumeucue, bèk taeu. Nyang hana ceumeucue, nyang teubiet terakhir. Teungku Imum. Teungku Imum kan terakhir that teubiet nyan, Teungku Imum pih kan hana ceumeucue, kadang-kadang hana ceumeucue lé kan. Nyang habéh urat lagèe teubiet Teungku Imum na tinggai silop, keunan ureueng hana lé, geukheun Teungku Imum. Nyan tinggai keu lôn geucok, nyan teuma juri. Nah, ini contoh macam mana. Meunyoe hana po, tacok keuncue keu nyan. Hana meunyoe nyoe tinggai keu lôn. Na peugah nyoe tinggai. Hana cit silop tinggai, beutôi. Nyoe tinggai. Alah. Tolong keu nyoe, man, nyoe tinggai, beutôi. Nyang beutôi kiban cit kon tak nyang gawoe deungon apa. Peugah ibu kon. Nyoe nyan jimeusok keu muka talong, man. Kadang nyan keubah droe, hana peugah kai tuléh surat nyan keubah keu lôn. Hana beuimu, aku ka kuat cok dan nyan nyang beutôi. Na teupeh peurasaan nyang beuimu. Hana lucu pun teupeh. Lepas nyan keu nyang kap nyang penting nyan keu nyang manök nyan madeueng bèk sampai droeneuh ureueng inong manök kamoe agam madeueng mungkin lah. Bukai dah, bukan terus cerita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ha, ini kan pengaruh makanan tadi. Meunyoe meunan Rajab nyang ka u likot peugöt tuboh, Syakban peugöt hati. Ya, mudah-mudahan beliau lam Ramadan beugeudong doa ya Allah Taala. Mi'eut lôn meuceukat keu Syakban beliau jih kan. Beubab lam malam nisfu Syakban. Peue keulebihan malam nisfu Syakban? Ya, sini tu yang keulebihan. Geupeugah dalam kitab An-Nawadir. Mungkin dalam kitab laén-laén na cit, ada na nyang saban-saban jadi dalam kitab laén na cit. Tapi dalam kitab An-Nawadir, bak masalah malam nisfu Syakban. Rupanya Nabi Isa geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta, seupôt that. Beudôh Nabi Isa jak lam seupôt nyan, lam seupôt nyan jak. Cuma jameun ka lagèe-lagèe nyoe, jinoe tanyoe na listrik kan. Pluek maté listrik nyoe, hana that susah. Pluek maté listrik. Na teuntèe. Ulôn kamoe agam kan teuntèe-teuntèe. Hai bak kèh na teuntèe, bak HP na teuntèe, teuntèe rot pih na saboh. Teuntèe ulèe nyan, na teuntèe ulèe lengkap. Ka hana laju keubai. Rupanya bak jak-jak Nabi Isa malam nyan geukalon ateueh bukét, puta di cahya putéh bulat. Putéh that lagak. Beudôh Nabi Isa peunasaran ék ateueh bukét nyan. Watèe geuék nyan rupanya nyang bulat putéh nyan aneuk batèe. Kok raya aneuk batèe putéh leubeh bak salju, leubeh putéh bak susu. Meugeukeuliléng-keuliléng di Nabi Isa geukalon batèe nyan. Teungoh geukeulileng-keulileng nyan, Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na taajub gata, na hireuen? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Taajub, ya Allah, hantom lôn kadang batèe dubnoe lagak meucahaya." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh taajub?" "Oh, jeuet, ya Allah." Beuci kalon. Pandang lé bupah, geu-eu jak ateueh batèe, teungoh neupandang nyan, puam, teuplah dua batèe, timang bak teungoh. Watèe teuplah bak dua, rupanya lam batèe nyan na ureueng nyoe. Nyan, peugah lé Allah, lam batèe na ureueng. Keujeuet mungken na geuboh nan ureueng Ibnu Hajar. Ibnu kan aneuk, Hajar kan batèe. Mungken lam aneuk batèe teubiet. Bèk nyan keu-keu geuteupeue Ibnu Hajar nyan. Lambu droe-droe. Nah, nyoe keu contoh lôn peugah, hai, nyoe lam batèe geupeugah lé ureueng, na ureueng Ibnu Hajar. Tidak, ureueng nyan tidak seumayang. Bak jaroe wie geuh na tungkat saboh, bajèe-bajèe meugulèe geuthok. Akhé nyan bak jaroe uneuen na boh anggor. Geubri saleuem lé Nabi Isa. Lé geubri saleuem geutanyong lé Nabi Isa, "Peue nyang bak jaroe droeneuh?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe boh anggor." "Peue teuma nyan?" "Nyoe rezeki geubri lé Allah." Nyan, jadi tiep uroe lôn geuintat makanan sabe lé Allah Taala, geubri makanan macam-macam. Nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan lam Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Tuhan. Binatang geubri rezeki, peue lom manusia. Meunyoe bahasa ureueng Aceh, geuplah babah geubri rezeki. Nyang jeuet bèk ragu keu rezeki. Rupanya ureueng nyan geuseumayang, geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal huna?" Peue nyang geubuet droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah, lôn beribadat keu Allah." Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Pajan ka ibadat lam batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'ami'ati sanah." 400 thôn lam batée nyan ibadat. Tiga nyan watée uroe cahya mata uroe tumbôh ilôn lam batée, peungeuh. Watée malam seupôt, nyang tanda malam, nyang teumpat geuteupeu-teupeu keu malam. Nyang keujeuet cahya ilôn lam batée. Lam batée peue han? Geutanyoe ureuëng nyan deungon sibok-sibok keu batée cicém nyan. Nyan ka teuntée awak meukat batée cicém, nyan ka na teuntée meunurot icok keu batée suab, ipeuduek, ipeuduek bak batée, ipeuduek bak teuntée, wah, ipeuduek. Nyang meunyoe batée gét teumbôh nyan kan? Peugah ureuëng meukat, nyoe Bang Sulaiman kurong, Bang. Di gampông lôn na nyang pakai ikheun di Sulaiman, kan kèe kurong maén, kurong bèk pernah dudoe-dudoe kèe. Na ipeugah lom nyoe solar, Bang, solar ipeugah. Ha, ilôn na ureuëng jok sineuk, nampak. Ilôn dari Banda Aceh, tujoh di Banda Aceh. Nyoe solar tu. Solar. Ya, habéh kurang nyoe, nyoe ka tumbok peurumoh tu pertama lagi dia. Kan? Rupanya hadirin yang berbahagia, Bak geujaweueb arba'ami'ati sanah, 400 thôn, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Pajan ka ibadat lam batée nyan? 400 thôn. Bak geujaweueb 400 thôn, kri geuklik Nabi Isa. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureuëng laén, ya Allah, nyang leubeh hebat dari ureuëng nyoe?" 400 thôn geuibadat lam batée. Na ureuëng laén nyang leubeh hebat? Geujaweueb lé Allah, "Na'am, na'am." Soe ya Allah? Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad, umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thôn. Simalam tanyoe beuklam. Geutanyoe ka yakin sagai kan? Nyang di lhèe goe, lhèe goe, ya, tiga, tiga. Paléng ubit beuklam, paléng ubit. Aneuk muda, aneuk keunoe. Ibadat tanyoe seumayang Maghrib, seumayang Isya berjamaah, tamah meunyoe na lom suboh berjamaah. Ini cukup hebat pahala tanyoe beuklam. Leubeh rayeuk daripada ibadat. Nyan ban keulebihan malam nisfu Sya'ban. Peue lom keulebihan malam nisfu, na teupeue mi? Nabi tanyoe gadôh rumoh, ka tadeungoe ceurita nyan? Hana? Nabi gadôh lam rumoh. Teungoh malam peurumoh Nabi Siti Aisyah geubalek uneuen, geubalek wie, geutiek jaroe uneuen, geutiek jaroe wie, hana meuteun teumpat. Barokon hai até geubalek Aisyah, na geubalek bak geutiek jaroe, hai geutanyoe éh ngon lakoe, kan? Teumutiek jaroe ka keunong dada. Di Aisyah ka keunong dada Nabi, leupie lagèe meuculok jaroe lam kulkas, nyan ban dada Nabi. Geutanyoe teumutiek jaroe, ka keunong dada lakoe malam lagèe bak knalpot Honda. Tu'uem dada lakoe, hai buah ya, diurot-urot bak limong ba. Geuku hana lam mutong u, tulak mutong u lam belakang tu. Dada geumalam nyoe teupeuduek boh manok kon siteungoh mantong, ci lewat mantong di ho pun dada. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini nak tepung, dan ini nak tepung, dan. Di Siti Aisyah malam nyan bak tiek-tiek jaroe, hana meuteun sapat peureuk di bijeuen. Ban di bijeuen Aisyah geukalon ho ka Nabi. Peucit Nabi ka gadôh. Geubeudôh Aisyah geubuka pintoe geujak eu lam meuseujid. Rupanya Nabi pih hana lam meuseujid. Ka keumeutidong di babah pintoe ho geujak. Adak meusangkira tanyoe. Bèk neupeulaku lôn. Adak meusangkira geutanyoe kan? Sangkira tanyoe. Lagèe nyan ban tasya, tatiek jaroe uneuen tajak mantong keuringkat. Ubeuet lom. Rupanya bak tiek jaroe uneuen, tiek jaroe wie hana meuteun sapat, geumprek lé nyan. Meunyoe tanyoe ban takheun, ban takheun, keumana lakoe? Nyan ka bak babah pintoe tu tadong kan? Iteubiet su sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, ku kai cok lé polisi. ureueng panyang di Siti Aisyah, padahai jak kheun lagu. Ingat, oh, geujak Nabi. Kadang cit bak rumoh Siti Fatimah. Rumoh Fatimah jauh keudeh. Fatimah nyan peurumoh Saidina, Fatimah aneuk na, kadang keudeh Nabi. Peudong Aisyah malam nyan ka geujak. Lam teupeu cit. Hana RBT bener, RBT. Ha. Dah bagus sikit. Bagus sikit kalau na, ben punya. Ibadat dakwah ni punya, hadir dakwah. Kecuali nyang hawa bener punya, punya dakwah, diundang Abdul Somad. Ya Abdul Somad tumpu ai dia. Ya Abdul Wahid, dia berat punya, macam ni kalau dulu. Itu dia. Pokoknya dia tumpu hello. Ini bak TV ni, korek nama. Jadi, jak Aisyah bak rumoh Siti Fati, jauh boleh, jauh boleh. Udah jauh boleh. Kalau dulu. Kan tak jauh berat tu, masih bang kan. Kurang deh di Desa Rayeuk Meunjeh, Kecamatan Tanah Luas. Rupanya tok-tok pintu. Assalamualaikum, ya, bertanya bak rumoh Siti Fatimah. Kemudian Fatimah buka pintu. Waalaikumsalam. Ada apa, Bunda? Na geuwoe ayah keunoe. Aceh Utara. Geuseuôt lé Fatimah, "Ayah kan ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu keunoe. Aceh Utara, Aceh Utara. Kok ada? Oh. Fatimah peugah, Saidina, peugah Saidina Ali ka keu tanyong-tanyong, geukheun lé Saidina Ali. Nang jak keu dalam meuseujid ka lheueh hana. Oh, cit jak Nabi teuma. Hantom keujadian lagèe nyoe. Geukheun lé Saidina Ali, keudeh tajak. Na bukét saboh, bak binéh bukét nyan na kuburan. Mungken Nabi keunan. Beugak tajak, jak. Beudôh Fatimah jak. Nyoe Fatimah. Di sampéng nyan na Aisyah. Saidina Ali likot. Hai, Saidina Ali muphom meunoe keu ureueng agam, keu tapak gam, kan. Nah, bak nyan mungken saban untuk tapak ureueng inong, geurubong, geurubong. Ya, rupanya Nabi meusujud di bak tanoh. Di cahya mirah hu meujeureulah. Rupanya Nabi tanyoe lam seupôt Ke daerah Simpang Nangkaya. Meucahaya. Simpang Nangkaya. Beutôi ureueng gampông nyoe meucahaya. Dia pun meulakoe lôn pi meucahaya. Bahkan meucahaya keu pakai saja ulèe malam jak duduk pelandok. Baik jam dawa nyan. Nabi hana payah pakai saja ulèe. Nabi teungoh beusujud bak tanoh. Rupanya Nabi neuklik neurô ibadat. Keusoe keu Nabi neukheun. Putra anak muda gurèe, negeri macam Ya Allah, umat lôn ya Allah. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In tu'azzibhum. Meunyoe neuadeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka. Awaknyan nyan hamba Droeneuh, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Beudôh Saidina Ali, peubeudôh Nabi, peubeudôh lé Fatimah, Aisyah, geutanyong, "Ya Rasulullah, peue jeuet teungoh-teungoh malam droeneuh keunoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Rupanya geujak Jibril bak malam nisfu Sya'ban. Geujak Jibril, geukheun bak Nabi, "Muhammad, qum, beudôh. Wa salli, seumayang. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Beuet jaroe gata, beuet ulèe gata u langèt. Artinya Nabi geuyue meudoa. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibril, ma hadhil lailah?" Peue malam, malam nyoe? Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah wa abwabul maghfirah." Malam nyoe malam geubuka lhèe reutôh boh daripada pintoe, pintoe langèt. Geubuka pintoe langèt, geubuka pintoe rahmah, geubuka pintoe peungampunan. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, Allah geupeuamphon ubena desya umat gata. Heh, Nabi, karena Islam geupeuamphon desya tanyoe banyak. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'. Tapi geusambong lé Jibril, "Man la yusyrik billahi syai'an." Nyang geupeuamphon nyan ureueng nyang hana syirik keu Tuhan. Akhirnya geusambong lom lé Jibril, "Na padum-padum boh golongan umat gata Muhammad nyang han meurumpok peungampunan malam nyoe?" Geutanyong lé Nabi, "Soe-soe awaknyan Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Illa man kana sahiran," ureueng peulara sihir. Ya, sihir. Nyoe sihir jameun nyoe hana lé sama dua rata. Jameun ureueng jih teuga-teuga that sihir. Masa Nabi Musa, cit sihir bandum-bandum sampai talo sihir awaknyan ngon mukjizat Nabi Musa. Uroe nyoe ureueng hana mubuet lé ngon sihir mangat ngon internet. Sihir ban sihir. Nyang pungo nyoe jeuet keu manok, aku manok dak. Tapi bak internet ban teutuléh www.bohmanok.com, awak peulara manok, boh manok, geurupo manok, ureueng manok, peulara manok di lama ni. Ha, pane nyang mubuet lom ngon sihir lé ureueng. Ka, ka. Saboh. Nyang keudua, na umat gata han geupeuamphon desya seulaén sihir. Soe lom? Au kahinan, kahin. Na teu'oh kahin kan kawé. Kahin, ureueng meungon ngon jin. Ureueng hôi-hôi jin keunan model geutot nyang pling-pling. Ukuran kulét apui geutot, keumudian geutot nyang pling-pling, ukuran geutot nyang pling-pling kan kamé di rumoh, ureueng lam rumoh meusigoe geutot. Jibeudôh that-that nyang pling-pling, kamé-kamé lagèe jin, lah that nyang pling-pling duek keudroe. Hai beureusen keu meusigoe. Akhirnya keunong kupi phét saboh glah. Ya, keunong kupi phét, rukok gudang garam mirah, palet ija mirah ngon bak ulèe ngon ija itam. Ya, nyan mulai jeuet keu. Nyang keunan dukon-dukon udah. Lain-lain lam kampung nyoe, kan? Tarik je. Mbak je keunong ke kamu dukon. Nyang keunong peugah ilèe. Usia ko, main kirim-kirim meunan. Ka, nyoe contoh ulôn peugah. Nyang model meuduek meunoe keunan. Bacut di barat ngon bacut siti. Boh di rayeuk minjek atau di matang kuli. Sinyak nyoe na ka, oi, saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, pat lé cawan. Ka, oi, saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, bukan tajak tempat. Nya, nyoe nyang model-model nyan, nyang kon model nyan mantong, model nyan tanyoe jak bak nyan pi, han 44 uroe han geutong taubat. Nya, han geutong ibadat nyoe Allah Taala, kecuali tataubat. Nya, meunyoe meunan nyang meunan ka, kahin. Soe lom? Sihé han geutong. Nyan kahin han geutong. Soe lom han geutong, han geupeuamphon malam nisfu Syakban? Musyahinan, ureueng nyang beurmusoh-musohan, meudendam-dendam. Ureueng meupaké, abéh gura adoe ngon aduen meupaké hana bla-bla. Beudôh bak keuchik jak peudamé. Ka 5 thôn kawé, ka meupaké dua, hana gét-gét. Geubeudôh bak keuchik geujak bak aduen geupeugah, "Hai, meunyoe na umu panyang tiep malam ka teubiet meulasah beuh." Keupeue bak keuchik? Reuncana ka kutabun meuruka ipai rumoh. Tiep malam kan, keuneuk umat jaroe kah ngon adoe, keupeue ka paké lam saboh ma saboh yah. Iseuôt lé aduen. Ira bak keuchik nurot rumoh tangga droe bah. Bèk nyak ureueng rumoh tangga droe kucincok ngon inoe kubéh u yup moh meurumpok. Ingat bak keuchik ma geukèe-kèe. Udah bak keuchik jak woe. Geubeudôh lôn bingung geujak bak adoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, meunyoe na umu panyang tiep malam neulangkah meulasah. Peue na meukat, Ibu-ibu? Teungku amanah bak keuchik geupeugah, reuncana neuk peumat jaroe kah ngon adoe keu, ngon aduen keu, nyang keu tiep malam ka jak beuh, ka teubiet beuh, lé Isya. Iseuôt lé adoe. Sidroe Teungku Imum na tom peureunah keunong-keunong listrik lam punggong. Teungku Imum lam punggong hana, wéh, bak jaroe na keunong juga. Ah, meunyoe hawa nyoe malam ibu neujak keunoe, dudok ureueng peukalon listrik lam punggong. Keudeh ma Teungku Imum. Meureumpok keuchik ngon Teungku Imum, geutanyong lé Pak Keuchik, "Kiban Teungku Imum?" Kiban kai culok, ilakèe culok talon listrik lam bungong. So, cit kai cit lakèe lambung dari nyan yuk ke. Nyang meunan banyak boh maté di luwa. Rupanya hana gèt-gèt awak nyan dua. Tapi rupanya bak siuroe teuh geupeugah Tuhan aneuk jadoe. Na uroe lam gampông nyan uroe lét bui. Rupanya meuteubiet teuma dum jak lét bui. Bak jak lét bui nyan, rupanya adoe beuhe that. Iteubiet adoe ayeue ijak aju lam uteuen, bak itamong lam uteuen kayèe kok paneung. Iteubiet ju bui saboh, geutaraya bui. Bui nyan ukuran meujaket. Pakai dasi. Mak ina tu bohong geude bro. Tak raya bui. Iteugom adoe, krum iteugom adoe. Bui jiyue adoe. Pah itamong aduen. Adoe teuma yue-yue lé bui. Jijok kayèe, jipoh bui, jiglueng bui keudéh lam jurang. Rupanya yue adoe ka meuhu-hu darah, icok ju adoe, ipeuplông ju bak rumah sakét. Bak puskesmas, han tanggong, payah cok rujukan, peuplông bak rumah sakét Cut Meutia. Peuplông teukeudéh lam kama ICU nyan. Ikeumiet lé aju nyan. Adak siuroe simalam koma, teududoe baru sadar. Icok bak ka sadar ka puléh, icok adoe-adoe, ipuwoe rumoh jih sampai gat keulai dua. Nyoe hai beutôi. Geupeugah lé geuchik han gat, peugah lé teungku imum han gat, geupeugah lé bui ka gat. Beuroh bui jih ka gat. Kita nyoe ka meunan. Meupaké GAM ngon TNI, ha, keuneuk peudamé. Ha, peudamé GAM ngon TNI, ha, peudamé. Apa cemat? Apa cemat kena? Abi pimpinan dayah nyang peudamé ngon TNI. Malam nyoe geunak peudamé, malam singoh geunak. Lôn geunak nyan, lé juri lôn geunak. Nah, tapi soe cit jih, di Helsinki jih. Idéh jih Helsinki pun. Ma Helsinki nyan kan kafé. Ma kafé nyan bukan kembui jih. Kembui jih. Muka karu lam nyan preh lé bui nyan lom droe. Oh, bui lam nyan lom sibuk that, wai, jih jak peudamé lé wai. Meunyo meunan nyan tu bèk bermusuh-musuhan, bèk meudendam-dendam. Ka soe lom nyang han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban? Au musirran ala zina. Ureueng hana pre-pre bak meuzina, na ureueng hana pre-pre meuzina. Beutôi lé ureueng hana mungken, ureueng meuzina sabe teuka hék, biôh lé. Ha. Na ureueng geumeuzina manök cucok sampai maté geumeuzina. Na, cit ureueng nyoe zina nyang hana teujalok geutanyoe. Geutanyoe nyang na deuh zina lakèe meu'ah, kan? Zina nyang uroe nyoe kan na rumoh saboh inoe di rayeuk Binjèe nyoe, na rumoh kosong saboh. Ka trép hana ureueng duek rumoh nyan. Bak simalam meuta-eu teuk na hu lampu beuet mantong meunan, na su ureueng teh toh teh troh. Beudôh aneuk miet muda jak geurebek, ban geurebek ikalon teuk ureueng agam sidroe, ureueng inong sidroe, meubajèe, meusineuk beuneung dan bak tuboh dan kon lakoe binoe dua nyan, nyan zina kan? Kon nyan zina. Atau meunoe, meuteumé lam moto kan? Lam moto teudong di moto nyan kaca pituh, kaca-kaca itam, meusin moto ka maté, tapi moto gok-gok. Udeb meusin dong phék dalam. Peuriksa punya peuriksa ka lom lagèe nyan, nyan zina. Tapi cit nyoe teuk nyoe nyang punya bang intan. Rupanya, ya, cit kalon nyoe nyang hana dijalok geutanyoe. Sidroe ureueng geupeukawen aneuk. Watèe geupeukawen aneuk geuh, aneuk nyan syarat bak meukawen nyang peurtama lheueh na linto, na dara barô, kon na wali kan nyan. Na wali, na saksi. Wali nyoe kan bèk pasék wali. Dah pasék wali. Pasék wali beuteukalan ngon desya ubit pasék. Meusti desya ubit tapi-tapi. Meusti kalian teumeunak, teumeunak desya ubit. Tapi sabe teumeunak, pasék dia. Apalagi ngon desya rayeuk. Dah desya rayeuk, tinggai seumayang, desya rayeuk nyan tinggai pasék. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana boh jeukeue, desya rayeuk. Tapi kan bak desya rayeuk nyoe na ureueng nyang hana tinggai, jareueng that ureueng tinggai. Peugah tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Ureueng hana jak beuet desya rayeuk. Di gampông na majlis taklim, na 3 minggu sigoe, meusigoe hantom geujak. Laén surah ka keunong geutrok. Nyoe na geuasai lheueh seumayang boh geuteubiet, hana geujak bak beuet. Nyan gobnyan dosa rayeuk, pasék nyan. Meunyoe pasék geupeunikah taneuh, nyang habéh mura lom buka aurat. Jeuet keu judi meu'en bola, meu'en bola, sôk ilmu puntông buka aurat, pasék nyan. Peunikah taneuh. Ijôh lé watèe nyang meu'en bola, kamoe hana aneuk lam mata muda-muda, teubuk maté yah, pluek maté yah. Tho wali, adoe pineung kawin. Kah wali, meukadang kah wali, kah pasék, kah peunikah adoe. Hana sah nikah, watèe hana sah nikah, utai peugöt rumoh. Zina. Tapi rumoh trok dua boh, rupanya beuzina di rumoh. Aneuk. Meuaneuk cucoe beuzina, apakah hana sah nikah? Nyoe keuh tanpa terasa, peue lom nyang model tadi lhèe. Na nyang model teugoe lakoe asai beuôk, teulat masak bu cit ka laju. Ka lheueh ka 30 ribèe, 30 ribèe. Geukheun lakoe tamah buet, geukheun lé peurumoh tamah buet, ploh trok ureueng jak peureulèe. Na rencana jak beulanja tadi. Meusapat di lom minang kan, oh. Nyan, mungkin di zina, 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 zina. Nyan keuh meunyoe nyoe cara taeu geukheun lé Nabi. Han kiamat donya nyoe, meunyoe donya nyoe galom peunoh ngon aneuk zina. Ya, meunyoe taeu nyan cerita, po darah na peunoh. Maka nyoe keuh model-model hana sah nyang lagèe nyoe. Dudoe jok aneuk, jok bak sikula, calon that aneuk, jeuet keu peumimpin. Rupanya si aneuk bacut. Maka peraturan sigoe-goe sapeue, hék jeuet keu ceramah masyarakat dan sebagainya. Rupanya nyan keuh nyoe zina, aneuk bacut. Geutanyoe sang-sang nyang meudeh bunoe dalam moto jih zina. Nyang di rumoh nyan hana deungoe zina sabab na undangan. Undangan raya-raya that tapeugah tapeugah keu gob, padahai cit hana sah nikah. Eh? Sidroe ureueng mi kan? Ureueng daerah Aceh Utara keunoe. Aceh Utara. Geuduek di Medan, di Medan geuduek. Gobnyan basa Jawa carông that. Geujak bak lôn, meuseuen. Geujak bak lôn, geujak lakèe lôn dakwah u Medan. Sampai lôn peugah lôn han paih nyoe keudeh bak droe. Ci beu-o lôn bak lôn nyan. Jadi geuceurita di bak lôn, lôn teungku lôn beuet bak bu lôn nibong awai. Di luwa ngon lôn beuet. Jadi lôn uroe nyoe di Medan, lôn Abu Teungku kan lôn jak seumeubeuet, harta lôn jak seumeubeuet. Uroe jih pernah dibuka sigoe calon jeuet keu kuakèe, jeuet keu kuakèe. Untuk jadi kuakèe, di Medan kok jai péng nyan, kok jai gaji jeuet keu kuakèe. Rupanya gobnyan hana ijazah. Hana ijazah. Lôn woe teuk keunoe lôn ibong, lôn jak bak Abu mantong almarhum Abu keuh nyan. Lôn peugah bak Abu, "Abu, neupeugah ijazah saboh keu lôn." "Keupeue nyoe?" "Lôn keumeue keu calon kuakèe idéh di Medan." Geuseuôt lé Abu lôn ibong nyan meunyoe neuék jeuet droeneuh ék. Tapi kan neupeubuet beulagèe lam kitab beuh. Meunyoe kon lagèe lam kitab, bèk roh droeneuh keunan. Gèt Abu. Geuteubiet ijazah lé Abu lôn ibong. Geuteubiet ijazah. Watèe jiteubiet ijazah dilamar, cukup le ureueng lamar hideh hebat-hebat lom, doktor-doktor, nurse lom, nyang lom, calon droe kuakèe. Gobnyan lewat, lewat gobnyan jeuet keu kuakèe. Tapi 3 buleuen geuduek bak kuakèe, meubrum geutrön. Geupeugah bak lôn, "Han keumah keuh. Pakon ingat lôn lagèe Abu peugah. Meunyoe kon lagèe lam kitab, bèk roh droe keunan." Watèe lôn peunikah ureueng ku 4 buleuen pruet baru jak peunikah. Ubé nyang jimeunikah nyang lôn kalon mandum-mandum model lagèe nyan. Watèe ka lheueh meuasoe baru meunikah, di Medan, nyang geutanyoe peugah. Nyang keuneuk nyan. Nyan diwali, disaksi, teungku cit meutato-tato mandum. Nyan keuh model-model nyang peunikah. Ha, nyan lôn. Kupulang nyan. Ditanya, "Kenapa Bapak bodoh kali?" "Nggak sempat lagi saya. Karena saya sibuk sekali." Padahai ku sibuk, ku nunggu mak. Ha, ku ya, ku meuramah. Nyan, kan. Nyan, meunyoe neueu nyoe cerita. 3 buleuen, 4 buleuen baru peunikah. Aci neueu bak tanyoe nyoe, ka model lom. Ya kan? Uroe nyoe meunikah, nak meunikah uroe nyoe siap bak pelamin. Foto pre-wedding ubé raya kan? Nyoe kan? Ah, meunikah uroe nyoe foto pre-wedding kan sempat meuwawa dua. Ipoh nyan iéh leumo ngadam, meunoe ibu kan jaroe. Dua droe keuneuk kejadian. Tu tetep lagi lom, tetep lagi lom. Buet tak buet. Nyoe kana model baru lom di Aceh. Tunangan kan peugah pelamin. Tunangan baru ya kan peugah pelamin, peuduek peusapat linto dalam baru, ada yang foto-foto lom sapat tepat kan. Dalam tak nikah. luwa. Itu kan kejadian tu. Ada lupa anda ya. Dan peuduek peusapat-sapat. Ada nyan cit uroe nyoe, nyan foto-foto uroe nyoe kan, nyan tukang kana bawa di MC ya kan. Kana dangdut-dangdut. Nah, tengah ubah MC, MC pesta, MC pesta. Nyan tapeugah sunnah Nabi bak langit, bak undangan mudah. Nyan sunnah Nabi, trok keunan dara barô jongkét. Lagu India. Sang ya, ya tuan Amitabh Bachchan lah. Ini kan adab yang orang kira adab. Tukang foto, nyan trok bak lam kama tanyoe pribadi teuma. Jameun han jeuet teuma, meuyah tuan han teuma lam kama tanyoe. Teuma ngon yah tuan. Lôn tuan, dan lôn meukawen Widi lôn jih. Na telepon dalam na HP, telepon model wéng meunoe kan. Telepon nyan. Bak rumoh ayah tuan lôn na telepon nyan, ayah lôn bloe eungkôt katanya. Rupanya telepon nyan lam kama keue, watèe lôn meukawen, geujok kama keue nyan keu lôn. Kadang keu lôn keumbali keu laju. Geuminah nyan telepon ka hiap ingat. Tapi meusi geuneuk tamong nyang peureulèe geuneuk telepon, geulakèe idin sabe bak. Assalamualaikum. Salam. Teungku, neuidin that lôn tamong lôn neuk telepon gob. Gèt, Pak, geulakèe idin. Nyang abéh ura uroe nyoe cit tukang foto, lam kama dara barô ngon linto. Até teumpat, peuduek dua. Ya, berapa? Keunolong. Keunolong. Lompat. Bum! Bang. Buet jih keunan lam kama gob. Linto pih buet bangai dan pih lagu, ho. Hai, belum mayam, bèk rubah keunoe. Buat dia, pergi. Mana kena habis? Kamu buat lagi lah, kata. Ini apa yang? Katakan lagi tu kan, tempat abi tu dah hormat tu lam komplek dayah tak dakwah. Tapi aku kenal dia. Aku boleh aja gua dia. Lu kan kau ayat nyoe, nyoe. Hana peuoh lé, ka kana MC nyoe, kana MC jih, pusaka dah, ya Allah. Trok bak bencong ka trok keunoe nyoe. Ha. Reuloh that ka lé. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe ka geupeuteueng ka MC, MC pesta. Nyoe geubina-bina nyang lagèe nyoe. Nyoe ureueng geubina nyoe habéh tueng doa malam 10 Syakban. Salam ureueng habéh tueng doa malam 10 Syakban. Au mudmin khamrin, ureueng jieb arak. Nyan arak nyan hana musti bak arak, tuak, drum, hana rupa-rupa peue nyang nan, nan. Pokok jih ie mabök, ata mabök, boh piang, boh jieb. Nyan han geupeuampôn malam nisfu Syakban. Salam au aqal walidain, ureueng durhaka terhadap ma ngon yah. Nyan ka peugah cerita panyang. Nan dudum padum droe mak ngon yah nyan. Ureueng chik nyan padum droe. Ha? Padum droe? Pane dua. Kan peue? Nah. Sini ureueng chik tanyoe tu. Yang pertama nyang peulahé tanyoe mak tanyoe, yang kedua ayah tanyoe, dua ureueng chik nyan durhaka nyan, durhaka nyan po. Hai geupeuampôn dosa lé Allah. Maka Allah beri nyan. Ridha Allah di ridha walidain, ridha Allah pada Tuhan dua orang. Ridha Tuhan, ridha Jibril. Bak dua ureueng chik. Akhirnya dah dalam ureueng chik tanyoe, ureueng nyang bian nyan ureueng tanyoe, nyang mak tuan. Mak tuan tanyoe lahé peurumoh tanyoe, lagèe tanyoe lahé lé mak. Geujaga peurumoh tanyoe lagèe tanyoe jaga lé mak. Tanyoe ni kan? Di kamoe jak jok bak sikula lé mak kamoe jameun. Inoe lé jok bak sikula dia. Di kamoe jak agam jak jok bak peue dia. Inoe lé saban dia kan? Ha, dia kata, cukup bèk dijaga pulang lainnya. Namun kan watèe dara-dara ibu keriting lagèe Indomie maté kompor. Jak teupat lé mai. Geuba bak salon, teupat, igoe, lagèe jingeuroe, bagus jingeuroe, teupat, jak pasang kawat lé mai. Puléh ginjang lagèe pemain. Habéh skincare hana meurumoh tu belum lé mai. Dudoe geujok bak sikula, keureuja bak kantô camat, keureuja bak pom, bak rumah sakit, macam jih perawat. Nyoe beudôh tanyoe ya, bah, siap limong mayam, limong mayam, tajok keunan, geujok aneuk geuh nyang geupeulahé, brat maté geuh, geupeurayeuk cukup jra geuh, geujok geuh ban bulan. Ya, jadi kan? Ha, meunyoe meunan durhaka ngon mak tuan, nyan mak. Tiga ureueng jeuet meukawen ngon aneuk geuh, jeuet geuéh ngon aneuk geuh. Nyan ngon mak tuan nyan jeuet meukawen lom. Hai, kan? Meusti mak tuan nyan ka meuninggai lakoe, nyan ka janda. Geutanyoe keudroe meuninggai cit aneuk geutanyoe, geutanyoe ka muda. Meuninggai cit tanyoe lé mak tuan. Jeuet kheun bak mak tuan, "Mak, droeneuh lakoe hana lé di peurumoh nyoe, barang tengok-tengok pun ka dua lé tuan." Habéh si juga. Jeuet. Sampai pajan hidup kawin mak tuan. Sampai kiamat. Memang nyan kunci. Ayah tuan, nyoe ka meuninggai kamoe agam. Jeuet kawin ayah tuan. Ayah tuan berat kalimah. Ih, kamoe ka meuninggai nyoe, Pak. Ih, mana tadi peurumoh? Lôn hana lé lakoe. Watèe mau, Pak. Ka dua kalimah. Lanjut. Lanjut ayah. Jadi, keu agam biasa, ya, dia maaf, tuan. Tapi, lu, saya mak tuan, namanya tu. Dia kedua, mak tuan, ikut banget. Ibarat, jadi pendek, dia kayak. Dia mau ya, tuan, di dalam tiga rendong, okey. Yang di bayi mau, itu, okey, itu juga. Kita ni buka, untuk dia tuan, okey. Kita ni, ada kan, belum, apa ni? Ya, dia betul-betul. Maka nyoe, peue kaum musik, kan? Ayah tuan, mak tuan, ka dua. Mak droe, ayah droe, ka peuet. Sekarang gurèe nyan nyang leubeh bahaya tu, nyan gurèe. Nyan durhaka ngon gurèe, buah na dua nyan. U langèt dia po. Akhirnya ka nam, nyan nam droe musik. Nyan boleh jadi meutamah droe. Jeuet ureueng chik nyang tamah, jeuet, kiban nyang tamah. Meusti lakoe syah trok linggai droe. Di kamoe ureueng agam, linggai kamoe. Bukan meukawen laén. Kan meukawen laén, di wilayah ramai, kan tamah mak tuan laén, kan makin ramai, makin ramai, ramai. Walaupun hana sebanding lagèe mak nyang beulahé, ya, tapi nyan ureueng chik, maka hadirin yang berbahagia ka durhaka keu mak ayah. Soe ureueng han jipeuampôn dosa malam nisfu Sya'ban? Termasuk di antaranya ureueng han jipeuampôn dosa malam nisfu Sya'ban, awin namam, namimah, mupat. Mupat nyang uroe nyoe kan? Awai uroe nyoe ngon babah mupat, uroe nyoe ngon HP mupat. Nyang tuléh nyang kon-kon gurèe bak Facebook, tuléh bak TikTok, keu juga. Aneh. Nyan tatuléh-tuléh nyan peuti. Sebab ka janji ngon Tuhan awai droe nyan. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidi-" Nyan kan Tuhan tuléh kan. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan trok saboh watèe singoh geukunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim." Peugah haba jaroe, nyoe jaroe peugah haba. Di akhirat jaroe peugah haba. Keu tanda di dunia di peugah haba jaroe. Kan peugah haba jaroe, ituléh lé jaroe. Nyan tuléh nyoe mupat. Tuléh bak HP, peuék, baju-baju péng desa. Na droe nyoe lam neuraka. Nyoe keuneuk péng desa tu. Keu cit lah. Nyan, peuék, na ngon 500 droe, siribèe, 2000 droe. Ilèk lé ngon, ilèk, ilèk. Itamah tu lagi, droe lé ngon tu. Bukan saya. Lagèe bak HP, bak TikTok, dibuka, di ureueng bak YouTube, nyan kan, dum, ada lôn dakwah itu kan. Ya, kan? Di mana tu? YouTube kan, dulu TikTok, ha. Ibu-ibu, jawabannya beli komen tu, ada keluar, di komen, di belah-belah, kan. Ikut belum lah yang model itu kan. Kuah kan, tu kau dah. Meunyoe 5 juta lah, ambil akhir. Ibu kan, lu meunyoe 5 juta, aku bukan dia. Padahal ini pada dia lah, ni. Meunyoe itu tiga, aku bukan dia. Anjing. Ya. Ya, kira betul. Aci meurumpok ubena panitia dakwah. Nyoe panitia nyoe rumoh lôn bilang. Cile. Hana ubena kau dengar. Lôn dapat hai panitia rumoh lôn ibu. Lôn bau ikut mong na tulam lôn ikut mong na balai-balai lôn. Hina lôn bulu lôn di kupi lôn pun. Insya Allah nyoe ubena ka tadi lagi. Cile tanya bak panitia na lôn ka sekian menunjukkan ilmu hana. Hana. Ubé nyang ka Tuhan jihantom buka, jinoe jijok. Na nyang pernah dua panitia trok rumoh dua. Dua jak dua jak dua. Ya, boleh ke. Ni, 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 itu ni belum macam. Boleh. Nah, tapi ingat tangan dia di atas. Nah, boleh, ni boleh mengubah. Ha, jameun nyang meupat nyan cit ureueng inong meupat. Ureueng inong cit ureueng agam. Jameun ureueng inong nyang ka dua. Au! Meucéh geude. Bukon ureueng tu, nyan tu tak mah, eh. Bukan hanya dengar, bu. Keunoe bubrak tamah. Abu, batuk dengan Aisyah. Kamu dengar mana ni, ayah, ya lah. Pasti bak kata-kata awak nyan na jeulaih. Nyan mulai. Jadi, kamu tahu, nyan na kayak Abu Ikan barang ni. Hana kujak, neupindah tu. Akhé ulèe, peugah ma. Nyang na neujak. Na, kok haji ni tu. Kakak, Abi jangan menunggu. Inang bak geuchik. Agak inang bak geuchik apa? Inang bak geuchik, geuwét, wét, lé. Geusila, lé hapai. Ublek tek lé bak jaroe geuh. Sang 20 mayam na geuh. Dua lé ani na geuh, pen lé na geuh, na geuh. Padahai di inang bak geuchik, tanoh udang lu pulo atap pakai ya. Tapi takheun di inang bak geuchik. Ha, geutamah lé ureueng ka nyang likot nyan, ha, keu ka. Ha, keu lagèe-lagèe nyan model jih keu geuchik. Di mana kampung na, mandum keu neuraka. Bak geuchik keu kuasa, mata nyang mau juga jawab tak boleh. Tengok ka inong, inong berpilihan kaya, lusa inong tu ibu pokok dia apa yang mandum dalam neraka. Yang kamu juga yang pokok dia tak boleh yang boleh wah. Nyoe beugöt-göt, ya, nyoe awin nam mam, nam limah, han geupeuamphon dalam nisfu Sya'ban. Salam au qati'ur rahim. Han tamong syeuruga, han geupeuamphon desya bak buka malam nisfu Sya'ban, ureueng nyang peuputoh silaturahmi. Bak pintoe syeuruga, mi, bak pintoe syeuruga. Keutak raya meutuléh. Na lewat-lewat na. Meutuléh bak pintoe syeuruga, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputoh saudara. Maka ureueng nyang ka meugah nyan, ureueng sihé, ureueng jieb arak, durhaka keu ma keu yah, ureueng jieb minuman, ureueng meuzina, ureueng meuubat, nyan mandum kheun Jibril. Bak Nabi, karena Nabi ureueng tuju bak piléh-piléh, kan? Nyan, bak Nabi, bak Sayyidina Ali. "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku," kheun Jibril. Semua itu di Muhammad tidak akan diampunkan mereka. Han geupeuamphon lé Allah, hatta yatubu, sehingga mereka taubat, wa yutraku, dan mau meninggalkan. Beuna taubat dan beuna tinggalkan, insya Allah. Meunyoe nyoe hana masalah lé geutanyoe, tanyoe meukamoe buleuen suci nyoe, saban lagèe tanyoe jak u tanoh suci. Ureueng u tanoh suci. Ureueng jak u tanoh suci, peue suci. Nyang peurtama beusuci tuboh, nyang keudua beusuci harta. Lakèe meu'ah ngon ureueng sampéng rumoh. Peugah, bèk na, peue ata nyang ka jeuet lam sampéng gob, jok peugah. Peue ata nyang ka tanyong gob, lakèe meu'ah. Baru tabeurangkat u tanoh suci, nyan insya Allah tanyoe jeuet keu haji nyang mabrur. Tanyoe tamong lam buleuen Ramadhan, tuboh beusuci, harta beusuci. Lakèe meu'ah, mulai malam nyoe. Beugam lagi khutbah nyoe, malam nisfu Sya'ban. Beudôh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah ngon teutangga, lakèe meu'ah bak lakoe, lakèe meu'ah ngon ustaz, lakèe meu'ah bak gurèe, lakèe meu'ah bak ureueng chik, lakèe meu'ah mandum dalam rangka tasambot dalam bulan suci Ramadhan. Mudah-mudahan meunyoe ka suci mandum geutanyoe jeuet keu hamba nyang suci. Meunyoe ureueng nyang suci teumpat dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu isyarat. Sebagai penutup, tanyoe di sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén na kawan nyang jeuet beuet jaroe neubeuet punggong na. A'udzubillahi.